Prynhawn da a chroeso I barc chwaraeon Prifysgol De Cymru wrth I Pontypridd wynebu Hwlffordd yn uwch gyngor Cymru. Mae'n byw ar Sgorio I chi hyn yma gyda'r gyntaf ymhen rhyw gwarter awr. A dyma gêm ola'r penwythnos yn uwch gyngor Cymru a dyma'r sefyllfa o ran y tabl o ran gêm heddi Pwynt yn unig sy'n gwahanu Hwlffordd a Pontypridd, y seintiau yn parhau ar y brig ar ôl I buddugoliaeth nhw yn erbyn Pen-y-Bont Tedd. I Aberystwyth dal ar y gwylod, ond gaethon nhw'r pwynt gwerthfawr iawn yn erbyn Ceicona Nithwr. Yma fe'n braf iawn cael cwmni am ddeffynwr Met Caerdydd, Emlyn Lewis. Emlyn, ti'n oce? Iawn, diolch as ti. Just fyny, pob tro ni'n neud raglen gyda'n gilydd, fi'n teimlo fel bod eisiau fel oedolyn cyfrifol gyda fi, achos ni'n teimlo lot rhy fach I fod yn eiwn. Ond croeso mawr ato ni, cyn I ni drafod y gêm prynhawn me, Emlyn, buddugoliaeth I Met Caerdydd, Nithwr yn ennill o 2 gol I 1 yn erbyn y Bari, allai ddychmygu, oedd na deimlad o ryddhad ar ôl y gêm o ran cael y triphwynt? Ie, ryddhad yw'r probably gair pwysig dwi'n credu. Oedd y can y cyntaf ddim yn un gret, a wedyn yr ail hanner, ni wella, ni dechrau da iawn yr ail hanner felly ni weld, ni bach yn unigyrchol tuag at Tom Vincent, Elliot yn cymryd ei siawns o dda iawn. Eto Lewis Rees neu dda iawn eto, wedyn Harry rediad da ar y chwyth a gorffen y cyfle. A wedyn ar ôl hynny, nath I siwad eistedd nôl, tyma bach yr rhy ddwfwn. A wedyn wrth gwrs, dath Barry nôl mewn y gêm a gol yn yr 90 munud dwi'n credu. Tyma bach yn nerfus reit ar y munud diwetha, ond ie, ryddhad, digon hapus a 3 pwynt. Oedd hi'n noson dda I ti nath dechrau'r symudiad ar gyfer y 2 gol hefyd? Change, mae'n rhywbeth newydd y fi, so dim byd fe arfer, so ie, mae'n bosib iawn a mae'n bwysig bod ni'n cael 3 pwynt ar ôl y gemau diwethaf ni wedi cael a hefyd neu yn Barry, so ie, hapus. Y gêm arall, Nithwr, Aberystwyth yn erbyn Ceicona. Ni'n gwybod mae Aberystwyth wedi cael dechreuad mor siomedig i'r tymor, ond am bwynt I nhw Nithwr, Emlyn? Pwynt pwysig, a nabod Taff yn Aberystwyth oedd yn hapus iawn yn siŵr efo'r pwynt, ond fel ydych chi weld, Ceicona wedi mor dda, a Keston Davies yn un o'r chwaraewyr pwysica nhw ar hyn o bryd. Gwneud efo 10 gol yn tymor drwy'r gyngor tymor yma. Ond mae Aberystwyth, a fel yma mae'n gwneud pethau'n anodd I bob dîm. A jyst roed yr ail bel I fewn, a mae John Owen yn cipio gol fyna a cipio pwynt I Aberystwyth. Ie, pwynt, a fi'n siŵr bod yn teimlo fel pwynt pwysig iawn I Aberystwyth. Fel wedyn ni, hwn yw gêm ola'r penwythnos, a dyma yw'r canlyniadau eraill yn uwch gyngor Cymru, felly fel I ni wedi sôn. Met yn ennill, Nithwr, Aberystwyth yn cael pwynt yn erbyn Ceicona, Balan fuddigol heddi yn erbyn Baen Colwyn, Pen-y-Bont. Prynhawn rili siomedig I dîm Rhys Griffiths yn colli o 4 gol I 1, Josh Iorwerth yn derbyn Carden Coch yn y gêm yna pan oedd Pen-y-Bont ar y blaen. A wedyn ni tre newydd Emlyn yn lle 4 gol I ddim. Mae nhw ar rhediad arbennig ar hyn o bryd. Hedfan chwarae teg. Ar ôl meiddi ni, gwbl nos yn ôl, mae wedi bod yn rhedeg arbennig chwarae teg. Dwi'n gael Chris Hughes felly yn poeni. Efallai am y swydd I gychwyn yr wythnos y cyntaf ar gyngor, ond ar ôl hynny mae'n heb edrych nôl. A mae'r tîm wedi gryfhau. Aaron Williams yn sgorio cwbl o gols nawr. A maen nhw'n tîm cryf. Os fel tîm, ydych chi'n mynd rhediad da, mae bob gêm ydych chi'n edrych ymlaen I bob gêm a mae 3 pwynt yn bositif. So, ie, 7 mlynol yn go impresif, rhaid gweud. A fi falch bod trwy'n ti wedi gwella nawr ar ôl I chi chwarae yn erbyn y tre newydd. Reit, beth am I ni glywed gan y reolwyr nawn ni ddechrau gyda'r tîm cartre yma. Andrew Strokes wedi bod yn siarad gyda Dylan Ebenezer. Andrew, it's fair to say it's been a tough few weeks. How have you been trying to turn things around here at Ponty? Yeah, listen, just a bit of, reassessing what we're doing, and we're fine. I mean, we know we got some injuries at the moment, and we need to get back to winning, and hopefully that's today. Yeah, what is the situation with injuries? Because a few injuries, and they're also crucial players. Yeah, obviously Ben Ahmun, obviously our top goal scorer last year, and Arlein, who started the season really well. Both are probably looking back for November in our centre forward role. And our captain, Clayton Green, is probably now 2 to 3 weeks away. So we're getting there. But the lads have the opportunity again today now. They need to step up and play. Going to see some goals today as well? It's a big topic. That's what I've asked for. That's what we've worked on. Hopefully you'll see the way we set up today as well. We'll show that we are trying to add something else to our game, and hopefully today's the starting point for it. Andrew, thanks for your time. Good luck. Diolch yn fawr. Thank you. Yeah, Andrew Strokes yn gofyn am goliau. Mae'r cerddoriaeth wedi... Mae'r cerddoriaeth o. Andrew Strokes yn gofyn am goliau Emlyn. Fi'n siŵr na be mae wedi bod yn gofyn amdano ers dechrau'r tymor. I ni'n gwybod dyn nhw ddim yn ildio lot, ond maen nhw ddim yn sgorio lot. Yr hira mae hwnna mynd mlaen, jyst faint o broblem mae fe mynd I fod I nhw.
Mae'n broblem wrth gwrs, a dwi'n 2 gol, un gan Keston Davies am ddiffyn o'r canol, a un gan Ben Ahmun sydd wrth gwrs wedi cael ei anafu. So, dydy hynny ddim yn bosib, a mae'n anodd i sgorio yn y gyngrair. A fel yn y sôn, mae'n newid siap, dwi'n credu heddiw chwarae 4-3-3, efo 3 ymlaen, ond yn achos anafiadau, a diddorol iawn oedd Cummings a Hunt ar y 2 asgell chwyth a dde. So, bydd hynny'n diddorol, gobeithio gen i goliau efo Ponty heddiw. Mae'r frwydyr yng nghanol y cam yn ei fod yn ddiddorol heddi. Kai Whitmore ond Cwri Shepherd i Pontypridd yn wynebu i hen glwb. Ni'n mynd i weld jyst cwpl o goliau mae wedi sgorio yn y gorffennol. Fi'n meddwl mae fe war mewn safle bach yn wahanol i Pontypridd, ond dyma'r fath o beth sydd eisiau ar Ponty ar hyn o bryd. Wrth gwrs, mae Shepherd yn chwaraewr da iawn, cryf, a'n hoffi symud y bêl, a mae fe'n god dynamig, ond dwi ddim yn symud efo'r bêl mewn ffordd, a mae fe'n eistedd tu flan ar fod y 4 cefn neu 5 cefn efo Pontypridd. Ond mae fe gallu sgorio goliau fel gallu gweld fan hyn efo'r technig arbennig o dda. A bydd yn diddorol i weld sut mae fe'n mynd. Mae ambell gallu colli i fen ambell waith, ond mae'n chwaraewr pwysig iawn i Pontypridd, a fi'n credu mae'n edrych mlaen hefyd i cael grin ôl ar y cae hefyd i helpu Shepherd yn y ganol cae. Dyma ail dyma'r Pontypridd yn yr uwch gyngrair. Faint wyt ti'n credu maen nhw wedi datblygu ers tymor diwetha ymlaen? Fi'n siŵr fan mor gymaint mae'n datblygu. Fi'n siŵr mae'n dysgu gwbl o bethau o dechreuad tymor diwetha, o sut mae hynny wedi symud ymlaen, a nawr maen nhw'n anodd i meiddi yn erbyn, a anodd i ennill y gêm yn erbyn Pontypridd, maen nhw'n dyn, fel ni'n sôn, dyn nhw ddim yn ildio. A siŵr nawr ffordd maen nhw wedi datblygu a dysgu. Mae fe'n anodd i weld datblygiad achos yr anafiadau sydd efo nhw ar hyn o bryd. Ond wrth gwrs, mae'n ein dda, mae'r clwb fel chi weld yn datblygu fel yn gyfan gwbl. A fi'n credu ond yn gobeithio fod yn y 6 ucha. Fi'n credu na fydd yr uchelgais nhw ar hyn o bryd, a felly Ewrop, ond felly mae angen fod yn ofalus o beth maen nhw'n gofyn am. Yn bendant. Wel, ni wedi clywed gan Andrew Stokes, felly beth am ni clywed gan Tony Pennock. Tony, last week you mentioned momentum, confidence, consistency. How are you going with those 3 challenges by now? That's me at the end of the game. I'll know a bit more after that, but yeah, something we've been striving for all season. We haven't hit our straps, and the last few games we've been a lot better, and hopefully that continues today. What about the challenge of Pontypridd? We're all concentrating on the fact that they don't score many goals up until last week. They don't concede many either. How tough is it to break them down? Yeah, Pontypridd's always a tough game. You know, we came here last year twice and lost both times. We had tough games at our place last season, and I don't expect anything different. They're missing a few players, so are we. And it's tough when you've got key players missing, but the lads who are in the team have to do their best, and I'm sure Andrew will be saying the same to his team as I'm saying to mine. You know a few of their players as well. You've got a few former players from Haverford in the Pontypridd ranks these days. Does that help? I think it helps them. It certainly did last season. They're lads mainly, apart from Sheppy, that were at the club before my time, so they're good players. You know, people leave clubs for their own reasons, and hopefully they don't have a good game today. Tony, thanks for your time. Good luck. Cheers. Tony Pennock yn barod amdani. Felly Emlyn ni wedi sôn am Cwri Shepherd, rhwydo'r Hwlffordd, Kai Whitmore wedi ymuno Hwlffordd o Ben y Bontros yr Hafus sydd wedi cymryd lle Cwri Shepherd, ac am ddechreuad i'r tymor mae fe wedi cael. Ti'n meddwl am y gêm yma yn erbyn Aberystwyth, 2 gol yn y gêm, a 2 gol safon uchel iawn, Emlyn. Safon uchel iawn, chwaraewr da iawn, mewn ffordd yn y faes i gweud, nath e cario y Hwlffordd yn Ewrop, a nath e chwaraewr mor deiniadol i wylio, a pwysig iddyn nhw, ond fel na Tony Pennock sôn wrth yswetha, mae wedi cael fwy o cerdiau fel un, a wedi cael gols yn y gyngrair, a fi'n credu bydd Pennock eisiau tymor bach fwy wrtho fo. Ond mae fe'n symud y bêl, mae fe'n symud efo'r bêl mor dda. Fi'n cofio chwarae yn erbyn pryd oedd chwarae i Ammanford tua 4 blynedd yn ôl, ond jyst methu cael y bêl off e. So, wrth gwrs, mae sgiliau yna, mae'r chwaraewr da iawn, a bydd yn diddorol i weld pwy fydd ar y top, Shepherd neu Whitmore pnawn yma. Ie, Whitmore yw prif sgorio'r Hwlffordd. Di sgorio 4 gol hyd yn hyn tymor yma. Dwbl yn nifer, mae Pontypridd wedi sgorio fel tîm, Emlyn. Wrth gwrs, mae Hwlffordd yn chwarae tymor bach fwy, pêl-droed bach fwy attacking mewn ffordd, sydd yn help wedyn i'r tîm sgorio fwy o gols. A mae Whitmore yn person pwysig i wneud hynny. So gobeithio bydd Pontypridd felly sgorio 4 heddiw, bydd hynny'n positif. Ond fwy o goliau heddiw y gorau fydd hi.
Lemlin, diolch o galon am y tro na adael i ti fynd lan i'r pwynt sylwebu i ymuno a Dylan Ebenezer. And your usual reminder that English language commentary is available for this one with Cymru C manager Mark Jones and Tommy Morgan. Ac yn y Gymraeg, allwn ni nawr ymuno ac Emlyn Lewis sydd gyda Dylan Ebenezer. Diolch Sioned, pnawn da i chi, croeso mawr ato ni ar ddechrau'r rhaglen wedodd Sioned bod angen oedolyn cyfrifol. Os mae fi yw'r oedolyn cyfrifol na, ni gyd mewn trwbl fan hyn pnawn ma. Ond croeso ato ni ta beth, nawn ni gorau chi. Gem o uwch gyngor Cymru JD yw i ym Pontypridd. Bydd y Steddfod genedlaethol ma flwyddyn nesa a oes heddwch a oes goliau yw'r cwestiwn pnawn ma. Achos na, neu dim llawer yw'r ateb di bod dros yr wythnosau diwetha fan hyn. Pontypridd yn ceisio newid hynny, wrth i nhw gamu'r Cai, os chi ddim yn gyfarwydd ar lliwiau. Ponty yn y gwynyddu, a Hwlffordd yn y cysau oddi cartre. Melyn y glas erbyn hyn. Jared Wright, y captain, yn arwen Ponty i'r Cai. Ricky Watts, captain Hwlffordd. Y ddau tîm yn cyrraedd yr hanner ffordd o'n i sôn am y goliau yna. Mae Sioned Emlyn wedi bod yn sôn am y goliau yna. Mae'n record rhyfeddol, 2 gol mae'r tîm yma wedi sgorio tymor yma. Cofiwch, dyn nhw'n ildio llawer. Ildio 4 nefyn y seintiau newydd wythnos diwetha. Ond cyn hynny, dim llawer di bod yn anghywir yn amddiffynol. Ochr arall y Cai yw'r broblem. Felly, o'n i sôn am y gêm yn erbyn y seintiau newydd wythnos diwetha. Colli o 4 i ddim. Mae yna 3 newid hefyd. Joe Hunt, Curtis Hudson. A Corey Shepherd yn dod mewn, a Shepherd sgoriodd y gol i fynd â Hwlffordd i Ewrop yn yr ail gyfle ddiwedd tymor diwetha, ac o ran Hwlffordd mae'n syml yr un tîm enillodd y 2 i ddim yn erbyn Aberystwyth. Dyma'r patrwm, geith Emlyn Lewis esbonio'r cyfan i fi. Be'n eidio hynny, Emlyn? 4-3-3, newid siap o beth mae'n neud yr wythnosau diwetha, efo 4 yn y cefn, Not, Wright, Davies a Margetson. Mae'n diddorol i weld o 3 yn y canol, Cardogan, Lewis a Shepherd, ond diddorol i weld Hunt a Cummins amddiffynwyr ar y bod, a fydd diddorol i weld sut maen nhw'n cael effaith ar y llinell fan heddiw. Anafiadau di effeithio ar Ponty. Gwbl anafiadau dy Hwlffordd hefyd, ond sut ti'n disgwyl pa fath o fygythiad bydden nhw heddi? Debyg fel maen nhw'n neud, so maen nhw'n cadw yr un tîm fel maen nhw'n neud wythnosau diwetha a'r un siap. A fel wnaeth i sôn yn gynharach, Whitmore, Shepherd fydd yn diddorol i weld sut maen nhw'n mynd, a Jenkins at y bown yn bwysig iawn fel amddiffyn i'r canol iddyn nhw heddiw. Ambell i chwaraewr yn cael yn sylw ni cyn y gêm yma. Ni'n trial cael lluniau braf i chi o'r chwaraewyr y prif fygythiad. Mae pob tîm yn cael hydl, dydych. Chi'n cael hydl y Met, Emlyn? Da ni'n cael hydl, wrth gwrs. Hydl neu cydl? Na'r cwestiwn. Y ddau, efallai. Coach ni'n cael fan hyn, ni'n Gymru. Wrth gwrs, Keston Davies o ran Ponty, pa mor bwysig fydd e? Pwysig iawn, a fel ni'n gwybod, fe'r joint top scorer fel mae'n sôn ar yn y brydel, ond mae'n bwysig iawn i amddiffyn, a felly gallu achosi gwbl o bryfel yma yn y bocs hefyd. Yn ymuno o'r seintiau yn yr haf, yr unig un sydd wedi sgorio o chwarae agored iddyn nhw. A tipyn o ddylanwad yn y cefn, Lee Jenkins. Fi'n siŵr bod rhywun fel Emlyn Lewis, cawr o amddiffynwr yn gwerthfawrogi rhywun fel Jenkins. Gwerthfawrogi Jenkins yn dda iawn. Boi a Breiron, boi gweithio'n caled, a amddiffynwr da iawn, rhaid gweud. Mae wedi ddatblygu ei gwaith dros y blwyddyn a 2 flynedd diwetha efo Hwlffordd. A fydd yn ddiddorol i weld y ddau amddiffynwr yn erbyn ei gilydd yn y ddau cwr Cosby. Jenkins wedi chwarae pob eiliad i Ponty tymor yma. Alex Livesey yw'r gŵr yn y canol. Dyfarnwyr wedi bod yn y penawdau dros yr wythnos diwetha. Goliau ddim yn cael ei chaniatáu, hyd yn oed i clywed y drafodaeth yn swyddfa VAR. Ond newn ni'n poeni am hynny fan hyn yn Ponty heddi. Yn cwrdd am yr ail waith tymor yma. Di-sgôr oedd hi rhwng y ddau. Yng ngêm gynta'r tymor. Arwydd o'r hyn oedd i ddod. Trybydd efalle o'r hyn oedd i ddod. Yn enwedig o ran Pontypridd. Ond Hwlffordd. Dechrau bach bywiog gan yr ymwelwyr wrth i Ratcliffe glyrio. Yn rhwydyr
gynnar yn holl bwysig. Just yn gweld y bêl na'n troelli ar y cae. Yr spin yn cario fe i ffwrdd, ond cic rydd fydd hi. Fel gwylio'r cwpan rider ar bêl golf yn spinio fan Arlein. Yn troi efo'r pitch 3G yn achosi broblemau, achos dwi'n gwybod mor sych hefyd, so mae'n ni'n cael effaith ar y gêm wrth gwrs. A fel o'n i'n sôn, yn gynnar oedd Pontypridd jyst yn bwrw'r bêl yn hir, yn gobeithio Hudson yn ennill y bêl, ond 3 yn erbyn 1, fyna dim lot o gyfle, ond rhyw fath o gyfle fan hyn. Wedi bod yn brawn braf yn ne Cymru. Hwlffordd yn dal i tir. Taclo cystadleuol. Caradogan yn glyfar mewn i'r cwrt. Pawb chi'n siarad ag gwmpas y cae o'r rheolwr i'r cefnogwyr wedi bod yn sôn bod nhw'n mynd i fynd amdani chydig mwy pnawn yma. Pontypridd. Faint bydd e'n poeni nhw, y diffyg goliau yma? Yn enfawr iawn dwi'n credu. A problem ti sôn, Keston Davies yw'r unig un sydd sgorio mewn chwaraeon agored. Dyna ni dyweli fan hyn, Jordan Knott ar tafliad, geith y gyfle arall i groesi. Keston Davies yn y cornel, yr unig gol, fe gath yr unig gol, ond yn ebyn Aberystwyth, y gol arall, ennill y gol i ddim yn ebyn y Bari. Dyn nhw'n mildio llawer, felly pan maen nhw yn sgorio un, mae gyfle da, nhw'n cael pwyntiau. Ond y ddwy fuddugoliaeth, y ddwy gol yn ebyn y ddau glwb isa. Ddau glwb isa, un o'r cic o'r smotin hefyd gan Ben sydd yn bosib yn ffordd yma angen fod yn ofalus o os faint o gyfleu maen nhw wedi achosi, fi'n siŵr faint o gyfleu maen nhw wedi cael, a dyn ni ddim o'r stats yn anffodus still, ond mae'n anodd. Os da chi'n gallu creu cyfleon a mae pobl yn miso siawnsys, da chi digon apus efo hynny fel hyfforddwr, ond fel hyfforddwr, da chi ddim yn creu cyfleon yma, mae problemau i gael. Maen nhw'n gwthio tipyn ar ddechrau'r hanner cyntaf. Mae yna anafiadau yn effeithio Pontypridd. O'n i sôn am hynny cyn y gêm gyda Andrew Stokes, Ben Ahmun, Clayton Green, Owain Jones, allan ar hyn o bryd enwau cyfarwydd chwaraewyr pwysig. A cwpl o anafiadau wedi digwydd reit ar ôl i'r cyfle trosglwyddo Gai, felly oedd yr amseru ddim yn wych. Cyfle arall, tafliad hir. Hwlffordd yn codi. Pontypridd yn fywiog. Ar ddechrau'r gêm ma'n Whitmore. A'r flic bach i ffwrdd. Whitmore ar dan wrthnos diwetha, cwpl o goliau yn ebyn Aberystwyth. Wedi symud o pen y bont yn yr haf. Ponty cadw pethau i symud. Not. Hapus i fynd nôl. Kieran Lewis yn dechrau'r cyfan. Not unwaith eto. Gael tipyn o'r bil. Ar yr asgell chwith yma. Jordan Not hyd yn hyn. Edrych am y cyfle i greu. Wel, clyfar yn Shepherd, yn ebyn i gyn glwb. A cael cic rydd hefyd. 4 munud i fynd, tymor bach fwy o siap, tymor bach fwy o strwythyr yn y hanner munud diwetha. A chwarae da gan Pontypridd yna, Cummins ddod fewn, gweithio fe Shepherd. A na ddiddorol i weld sut mae Hunt, sut mae Cummins yn mynd i gweithio ar yr asgellau chwith y dde heddiw. A os mae Cummins yn edrych y siarp o hynny, felly fe gewn i gols, Dyl. Gewn ni gyfle arall o'r gic rydd. Am o'n i hefyd, chi'n edrych ar Hunt tipyn ifanca. Ond rwy'n fel Cummings, gymaint o brofiad da fe, bron 300 o gemen uwch gyngor Cymru. Lle bydd y profiad na'n helpu dda fe ni yn ei safle anghyfarwydd, fel ni'n gweud. Dwi'n un sydd yn hoffi am ddiffyn, anyway. Felly Cummins, na, mae'n rhaid gweud. So, perffaith. So mae'n digon apus i mynd mlaen, dwi'n credu. Wrth gwrs, digon o brofiad. Chwaraewr da. A bydd diddorol i weld sut eith ymlaen yn y safle gwahanol. Yn y gyfle arall o'r gic rydd yma. Yr hael yn isel, y pwysau yn uchel o ran Pontypridd, dim problem o gwbl. I Ifan Not, y gŵr yn y gôl. I Hwlffordd di newid i gôl geidwad ar ddechrau'r tymor yma hefyd. Cwpl o glybiau di wneud hyn, ond i sylwi'n ddiweddar. Felly Not di ymuno o Gerfyrddin yn yr haf.
Zach Jones oedd yn y gol, felly bod chi'n cofio i gampau fe yn y gemau ail gyflen, dod yn arbenigwr, arbed cicio'r smotyn, nath arbed un yn Ewrop hefyd, ond ildio cwpl ar ddechrau tymor. A newid i bod yn y gol, ni'n gweld yn uwch gyngor Lloegr, yn uwch gyngor Cymru, felly bod y rheolwyr ma'n fwy parod i newid y gol geidwad. Caradogan ar garlam. Cummings i Ponty, Crysau Gwyn yn cyrraedd y cwd, mae'n drina yn disgwyl am y croesiad. Croesiad da hefyd, a chi'n gwybod fe, gwybod yn gan Hunt, ni'n sôn am Hunt y Cummings, gwthio i fyny tipyn mwy, nid ydych chi Hunt yn ei chanol i. Hunt yn ei chanol i, rhediad da gan Caradogan hefyd yn creu cyfle, creu lle i Cummings i creu y croesiad i fewn. A Hunt yn braidd yn lwcus fan yna. Cyn gornel dwi'n credu, ond y dyfarnod i gael hwnna'n anghywir. Doedd yn edrych fewn i ar y pryd. Hunt yn holi. 6 munud, mae'n gynnar. Ydych chi'n tybio bod Pontypridd eitha hapus o'r ffordd bod nhw wedi dechrau hon. Not yn codi. Wright hefyd yn clirio. Watt i Hwlffordd. Wedi gael llawer ohonyn nhw yn ymosod. Mae Watts yn ceisio newid hynny. Sydd drwodd at George Ratcliffe. Yn y gol i Ponty. Un peth sydd ddim yn newid yw pwy sy'n y gol o ran Pontypridd, George Ratcliffe. Yn sicr y dewis cyntaf fan hyn. Dechrau pob gêm, dyn nhw'n ildio llawer. Tan wythnos diwetha. Nebyn Seinti newydd hynny yw, Peder i ddim, Seinti ni taro Peder eto, pnawn ma ym Pontypridd, Pen y Bont hyd yn oed. Drysi fy'n rhefi yn Ne Cymru. Dath Radcliffe i fewn, mis Ionawr blwyddyn diwetha yn do, a mae wedi sefyll yn y gol ers hynny, a chwarae'r da iawn, a dwi'n meddwl nath e helpu, a oedd yn bwysig iawn i cadw Pontypridd yn y gyngor blwyddyn diwetha, a mae'n dangos pa mor bwysig ydi i'r tîm. Sioc i lawer bod Caerdydd wedi rhyddhau achos oedd yn cael yn gyson i dîm dan ni'n arhugen Cymru, sy'n dangos pa mor gystadleuol yw i ar y lefel yna. Tipyn yn bas yn edrych am Cummings yn dda, yn gadarn, cyfle yn y canol i Pontypridd, ond Hwlffordd yn amddiffyn yn gadarn. Oedd angen gwneud hynny hefyd, Tybone. Pêl lletras ffantastig gan Kieran Lewis fan yna. Cummings oedd tymor bach o look, efo bach yn well, a ffeindio pas, oedd Hunt wedi rhedeg gros, Hunt i cymryd nôl, cael cam nôl, a dylai Cummings yn braidd yn well efo'r croesiad yna. Cyfle arall i Pontypridd. Dechrau bywiog i'r tîm cartre, yn creu cyfleoedd, ond eto Tybone sy'n codi i Hwlffordd, yn gawr yn y cefn. Yn ôl yr holl ffordd. Pontypridd yn mynd. Ratcliffe o'r cefn, not. Mae digon o feddiant. Ambell i gyfle. Fydde ti'n hapus ydy? Yng nghanol amddiffyn Pontypridd ar yn y bryd Emlyn? Fydde'n hapus iawn. Maen nhw'n cadw siaff, maen nhw'n edrych ar ôl beth yn dda iawn, a bydd nhw'n hapus am Cummings, that's hurt! Mae'n gol o'r diwedd! Pontypridd yn taro ar ddau sydd wedi cael ei gwthio fyny yn fwy ymosodol sydd wedi cyfuno. Cummings yn creu Hunt ar peniad, tipyn o beniad hefyd, a tipyn o eiliad i Pontypridd. Trydydd gol yn unig tymor yma o'r diwedd, a ma'n o'r blaen. O'n i'n cwestiynu'r ddau, Cummings a Not yn chwarae mor uchel, ond croesiad yr ysbryd o dda gan Cummings. Triag at Hunt, peniad gwych, dim cyfle efo Not yn y gol, ond mae rhaid gofyn, sori dylai fod yn negyddol, ond mae rhaid gofyn amddiffyn o'r ochr dde Williams fyna beth mae wedi weld, gadael Hunt mynd syth y groesio, a dwi'n siŵr bod Tony Pennac yn hapus iawn efo amddiffyn yna. Ni wedi bod yn holi am y diffyg-goliau. Maen nhw wedi bod yn sôn am y diffyg-goliau. Ac yn mynnu bod nhw'n mynd i geisio newid hynny heddi. 10 munud mae wedi gymryd.
A mae Pontypridd ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. A maen nhw'n dueddol o ennill pan maen nhw'n sgorio, i fod yn deg. 2 fuddugoliaeth tymor yma, 2 o gol i ddim yn erbyn Aberystwyth o'r Bari. Y blaen nawr y gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. A'r her nawr i Hwlffordd yn ceisio sgorio yn erbyn tîm sydd ddim yn hoffi ildio gymaint o hynny. 10 munud yn unig, Emlyn, ond yna deimlad, oedd y gol na'n dod. Oedd yna deimlad yn yr awyr. Oedd. Fel so Pontypridd yn hapus iawn efo dechreuad, ond Hwlffordd heb achosi dim un broblemau, heb dod allan o'r siap, wedi eistedd yn ddwfn, efo Cummins a Margerton yn gwych yn ochr dde. Maen nhw'n pwysio Aberystwyth nôl, a maen nhw'n cwmpo mewn i 5, a maen nhw'n methu dod allan a eto Pontypridd yn pwysio eto. Y tîm cartre yn tanio Caradogan i mewn i'r cwrt. Hwlffordd dan bwysau yn ildio cic corner arall. Just y tempo mae Pontypridd yn chwarae ar hyn y bryd. Wedi cael throw-in yn gyflym yn ateiad Cummins nôl. Rhediad da gan Caradogan o'r safle de. So, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n positif, maen nhw'n gwybod beth yw'n gwneud, a dwi'n siŵr mae Hwlffordd yn struglo ar hyn i bryd, mae'n rhaid gweud. Sioc y system, bron y ddau dîm, dwi'n credu. Ponty eto. Croesiad dim cystal tro yma gan Corey Shepherd. Nawr, un peth yw cyrraedd mae heddi a marfer trwy wythnos a gweud reit, ni'n mynd i ymosod mwy, ni'n mynd i fod yn fwy ymosodol. Dim mor hawdd o hynny, jyst newid y ffordd chi'n chwarae am wythnosau. Mae'n fel sy'n rhywun di atgoffa nhw bod nhw hawl i ymosod. Mae siap yn helpu, obviously tri lan yn uwch, ond dwi'n mynd deall, mae Hwlffordd wedi gadael hynny ddigwydd mewn ffordd. Maen nhw'n gwybod dyw Pontypridd heb sgorio llawer, maen nhw'n gwybod ddim yn gret yn y ddau bocs, a maen nhw wedi gadael hynny i ddigwydd. Cyfle prynu Hwlffordd yn hanner Pontypridd o'r cae. Momentum, hyder, cysondeb oedd geiriau Tony Pennock. Oedd yna chydig o momentum cyn y gêm yma. Cyn yn gol y hyder, un yn gallu newid hynny nawr. Symudiad slick, ond y bas ola ddim cystel. Whitmore ceisio cyrraedd yno. Ac eto, yr ymwelwyr. Yn edrych yn siarp pan maen nhw'n cael y cyfleoedd, ond cwpl o weithiau nawr. Bas ola yna ddim digon cywir. Maen nhw'n pwyso. Pontypridd yn gorfod dal i tir. Yn gwneud hynny hefyd, gyda Tyrese Owen di bod yn amlwg yn yr eiliadau diwetha. Hwlffordd yn edrych y dda iawn efo'r bêl, mae'n rhaid gweud. Mae'n symud y bêl, mae Dan Hawkins yn dod yn fyr. Wilson a Aberystwyth yn dod i fewn. A Tyrese Owen a Whitmore yn helpu hefyd. So mae'n edrych yn dda iawn ar y bêl, mae'n rhaid gweud. Symud y bêl yn dda. Ond, heb y bêl, mae angen cwestiwn. Yn dod fan hyn, pnawn ma, pawb yn siarad cyn y gêm. Neb yn disgwyl llawer y goliad, cym o be. Dy fi rhyw deimlad. Falle bod ni'n mynd i gael sioc. Ni'n cael un yn barod. Hunt, y gŵr yma, sy'n newydd codi. Dipyn o beniad. Yn y newis wrth yn ochr un, ddim yn rhy apus dan amddiffyn. Fel byddech chi'n disgwyl gan amddiffyn o'r canol. Yn ildio yn y 10 munud cynta. Pontypridd eto. Yn gadarn yn glyfar gan Caradogan. Yn clyrio Manu. Hudson. Wastad yn opsiwn hefyd. Mae'n dod wrth i bod y ffordd mae'n mynd ar un o bryd. Keston Davies yn y cefn. Not. Nôl at Davies, y gŵr ddath o'r Seintiau Newydd, Ratcliffe. Maen nhw ddechrau o'r dechrau. Sôn am y Seintiau Newydd, brwn wedi ennill o Bydd gol 1. Balad ennill o 2 gol 1 yn erbyn Bai Colwyn. Maen nhw wedi ennill mewn 7 ym mhob cystadleuaeth cyn y gêm yna. Ond sôn am 7 yn olynol yw i'r Dre Newydd nawr. Canlyniad campus yn erbyn Cynarfon o Bydd i ddim. Hat-trick i Aaron Williams, 10 iddo fe tymor yma fe, yw'r prif sgoriwr. Tipyn o bnawn i'r Dre Newydd yn erbyn y Cofis.
Ma' hwnna'n ganlyniad, ma' hwnna'n fuddugoliaeth swmpus, wedyn ni. O'n i'n mynd i weud rhywbeth arall yn ei adrodd, neu cadw fe'n barch fel yr oedolyn cyfrifol. Fel o Sion Dafydd yn holi bod angen un. Peder i ddim yn ebyn Cynarfon. Mae'n diddorol sut mae bach o momentum, fel o Tony Pennec yn sôn, momentum yn newid. Un fuddugoliaeth i dre newydd, a mae'n di hedfan i heb edrych nôl ers hynny. A saith yn ylyn o law sydd yn rhaid gweud yn arbennig o dda. Y rhifed yn disgwyl o y seintiau newydd ac Ceicona, dim lot o tîmau eraill. Felly mae'n rhaid gweud y chwarae teg. Hwlffordd yn ceisio creu. Sôn am hat-trick Aaron Williams. Ti'n cael ambell i noson yn erbyn Aaron Williams, mae'n siŵr, ar y cae hynny yw. Wrth gwrs, ar y cae, ie, nath y torri fy'n rhywun o'r teg o fe. O'n i'n gwybod ar y pryd, nawr dwi'n gwybod. Tro nesaf fyddai'n chwarae, fyddai'n cael y gair, ond na, mae beth hyn yma'n digwydd. Chwaraewr da iawn, chwaraewr cryf, a mae fe gallu sgorio goliau. So, mae fe hefyd yn cadw Oswell allan o'r tîm hefyd, so mae hynny'n dangos faint o chwaraewr ydi. Ie, Oswell yn ôl, Jason Oswell, Siomad Trwyn erbyn hyn. Mae'n syth. Mae'n edrych yn iawn. Ie, dwi wedi cael op. Dwi wedi cael op, Del, so dwi wedi cael plastic surgery, a mae'n sôn, so mae'n ôl, felly bod y modelling contract al i gael, fi'n siŵr. Felly dim o'r Cris yma fel mae pobl wedi gweithio fi, fi'n gwybod. Wel, mae'n trwy'n yn hysbysau wych yn gwasanaeth iechyd. Dwi'n sicrhau hynny. Fyddwch chi byth yn gweud. A i fod yn dig, fyddwch chi byth yn dweud bod Pontypridd wedi bod yn cael amser caled yn ddiweddar. So, wedi dechrau'n dda fan hyn, yn erbyn Hwlffordd. Wedi bod o'r rhediad anffodus. I ddweud y lleia, maen nhw wedi colli 4 o'r 5 gêm diwetha, heb sgorio gol. Gol wedi bod yn bryn, ond ar y blaen. Caradogan di edrych yn fywiog, Jack Caradogan. Eto, rhediad cryf gan Shepherd at Not, yn ebyn i gyn glwb, fe o Watts yn mynd ben braidd fyna, yn hanol cae. Hen gyfarwydd ei gilydd, mae yna rhyw gyfarchiad. Wrth nhw basio ei gilydd unwaith eto, fel yna'n gystadleuol. Yn credu bod y Cummings yn sydyn, ond i'n mynd i ddweud bod y golgeidwad allan. Wel, mae'n ddweud yna, mae yna drosedd yn ôl y dyfarnwr yn stopio'r cyfan. Chydig o'n sicrwydd. Ambell un yn anhapus hefyd. Cummings ar gair ola. Chydig o'r dryswch fan hyn, gan i weld i eto. Ddim yn siŵr, Del. Gol, fyddai'n gweud. Ddim yn gwybod, oedd gwrthiad? Na, dim digon gwrthiad fan yna. Mae'n edrych bod Cummings jyst i bod yn benderfynol. Dyna'r penderfyniad. Gol geidwad Not a McMara ar ochr chwith, just ddim yn siŵr beth yna am wneud. Neb di wneud dewis, bwrw'r gilydd, a mae Cummings di sgorio'r gol. Mae wedi creu argraff ers cael ei ddewis mewn safle mwy ymosodol. Wedyn ni, Luke Cummings, Tony Pennec yn awyddus i gael gair dau chwaraewyr. Mae'n anaf hefyd, peth ola mae Hwlffordd eisiau. Gan i weld i unwaith eto. Mae'n edrych fel bod i... Wel, mae'n edrych fel mae'r amddiffynol gael ei droed i'r bil, a bod Cummings jyst wedi cadw mlaen rhedeg. Ie, McMara cael troed ar bil, nath Not o trwy, bach yn hwyr. Nath Not bwrw chwaraewr ei hunan, a bod Cummings i fewn ysgor y gol. Mae'n ei bod yn edrych draw at y swyddogion y Llymanwr. Dwi'n edrych fel bod wedi gwneud unrhyw arwydd y dyfarnwr am y drosedd, fel sy'n dyfarnwr sydd wedi penderfynu. Chi'n gweld, falle sut mae wedi gweld penderfyniad, mae pawb wedi dod at ei gilydd, ond o weld i eto. Pontypridd ddim yn hapus. Uchaf bwyntiau i ddod, cofiwch nos lun, 5 munud ar hugen i 10 o'r gloch. Chi gyfle weld i eto, nos fawrth. Am hanner awr 6, a tas hynny ddim yn ddigon. Cofiwch am esbyd yr clic. A'r iPlayer. A gwefannau cymdeithasol Sgorio, mae'n awledd yno o gynnwys. O term. Dyddi yma. Dyma'r gol am eiliad. Cummings a Hunt yn cyfuno. Perffaith gan y rheolwr yn dewis nhw. Perffaith. Stoke sy'n gwybod iawn beth yn gwneud chwarae teg, ond na, just
Beth sydd yn bwysig i Pontypridd ar hyn o bryd sydd yn diddorol i weld, mae Cummins a Hunt yn aros allan yr asgell, ond mae Caradog yn y deg yn rhedeg tymor bach bob man sydd yn, dwi'n yn siŵr, yn neb yn siŵr lle i bigo fel an, dwi'n watch ddim yn gweld lle mae'n mynd, a ddilyn neu ddim ddilyn e. A mae'n achosi lot o broblemau ar hyn o bryd i Hwlffordd, a obviously mae Lewis a Shepherd yn sefyll yn y ganol Kai. So na beth sy'n achosi gwbl broblemau, a fel ni sôn, mae'n yn fyr tro cyntaf, ar yn 5 munud cyntaf, oedd Cummins dod i fewn i gael y bel i draed, a fan yna oedd yn mynd tu ôl, a Lucas ddim yn cael y gol. 20 munud wedi mynd, Aidan McNamara sydd wedi bod yn derbyn y driniaeth yn ystod y digwyddiad yna. A dyma hi unwaith eto, ongl fach arall i chi. Wel na fe, eto. Mae'n edrych fel bod Ponty yn dod mwy yn lwcus, mwy o chi gweld hi, mwy o chi sylweddoli mae McNamara gath y cyffyrddiad. Mae'n eilyddio cynnar yn dod â'i McNamara. Dwi'n edrych fel bod e'n mynd i ddychwelyd ar ôl cael y cyfnod hir y driniaeth na. Nath e'n mynd yn yr haf o Gaerdydd. A Hwlffordd yn mynd amdano fe, achos bod gymaint o anafiadau dan nhw'n yr amddiffyn, a nawr mae fe wedi cael anaf. Pwy fydd yn reolwr? Bydd Tony Pennec methu credu'r peth. Mae yna chwaraewr. Paratoi i ddod i'r Cai, wrth gwrs. A rhywun sydd wedi cael digon o brofiad yn y gyngred yma. Oscar Borg fydd yn dymlaen. Gweud profiad diwedd tymor diwetha hynny yw. Dyma Borg, min o mis Ionawr. Oedd gyda clwb yng Ngwlad yr Ia ar y pryd. A chi'n gwybod be, gyda Cerdyn Coch yn ebyn Ponty tymor diwetha. Felly, mae eisiau hynny eto. Ddim wedi bod yn le hapus i Hwlffordd, Pontypridd. Record nhw ma. Ddim yn dda i ddweud y lleia. A bant nhw eto, Pontypridd, Hunt, Caradogan ar Garlam unwaith eto. Ar draws oedd Williams yn y cefn. Unwaith mae Hwlffordd i ennill yn erbyn Pontypridd. Ers i'r ddau gwrdd a'i gilydd yn uwch gyngred Cymru. Yr holl drafod cyn y gêm oedd y diffygoliau. Maen nhw ar y blaen y tîm cartre. Curtis Hudson yn edrych yn eiddgar yn y canol. Cic gornel arall. Dros mewn pawb yr arthi. Austin Pella. Mae'n glanio Shepherd ar draws. Wel, y blaw ambell i fflach o brwyliadau. Ni'n braidd i gweld dim gan Hwlffordd. Dyma'r patrwm. Pontypridd eto. Mae honna di bownsio ar draws y Cwt Cosby. Oedd e'n meddwl am eiliad am ergydio Kieran Lewis. Caradogan. Cyfle arall rhediad. Cryf. Tacl bwysig. Cic gornel. Codi pwysau a cadw'r pwysau ymlaen. Chwarae teg Lewis. Oedd e am seithi oedd y mewn, nath edrych ar ôl y bel, pasio draw i Hunt a mewn i Caradogan eto fel yn swm, edrych yn cherish iawn chwarae teg efo. A chwarae'r ifanc oedd efo cas newydd. Bydd am y tafliad na'n bownsio dros y Cwt Cosby am ddiffynwr canol, bydde ti'n mynd hapus? Mae beth yna'n digwydd. Wythnos nesaf dwi'n siŵr beth digwydd i fi, ond... Dyma nhw eto. Pontypridd eto, Postyn Pella. Tybwn. Mae'n bresenoldeb e'n bwysig. Mae wedi bod yn brysur yn barod. Yng nghanol am ddiffyn Hwlffordd. Bob math o bethau mewn mlaen. Yn y Cwt Cosby na, Cummings i hyrddioi. Ciciau cornel eto, mae'r tafliad yn bownsio. Eto, mae Lewis yn mentro. A fi'n credu bod yn mynd i gael cic cornel arall, a pwysau'n parhau. Y bwns yn unwaith yn ddigwydd, Dylan. Bwns yn dwywaith nawr, llai gofio cwestiwn ei unwaith eto. Fi'n teimlo Emlyn Lewis yn gwingo wrth yn ochr i. Ti'n gwybod, fe jyst eisiau mynd i benio'r bel. Mwy o bwysau gan Pontypridd. 5 munud ar 20 di mynd, os na ail iddyn nhw. Fan hyn. Yr un i'r syniad, Postyn Pella. Hwlffordd yn edrych yn ansicr
i ddweud y lleia. Lewis, croesiad da, le mae'n glanio, gwedwch, i'r tîm cartre a not yn gwneud digon. Eto, mae'n gic gornel. Cyfnod da i Pontypridd fan hyn. Cyfnod da iawn, a chwarae teg yr ail beth sydd yn bwysig. Bob tro yn mynd allan, maen nhw'n ennill y bêl. Kieran Lewis, rhan fwy amser Joe Hunt, unwaith hefyd. Ond maen nhw'n bob tro yn gofyn cwestiynau sydd yn bwysig iawn. Ydyn nhw'n gallu taro eto. Sgorio 2 am y tro cyntaf tymor yma. 2 yn wedi sgorio drwy'r tymor. Cyn hyn. Yn hapus iawn da'r 5 munud ar 20 cyntaf yma. Pontypridd. Not. Yn paratoi. A'r tafliad, y pwysau'n parhau. Cyfan yn digwydd yn hanner Hwlffordd o'r Kai. Dyn nhw'n gallu drallan. Chi'n edrych o gwmpas i tîm nhw'n nghanol Kai yma. Whitmore, Watts, rwy'n edrych yn rwystredig. Gorfod am ddiffyn. Wel, mae'n ornest yn y cwrt cosbi na. Breichiau bob man, Tybone. Dwi'n ddiddorol gweld hon eto. Oedd y gêm rygbi gyda'r achdil. Oedd yna'n drosedd? Oedd yna'n drosedd. I fi. Felly fod amddiffyn o'r canol ddim yn gytuno. Unrhyw arall lle blaw yn cwrt cosbi mae hynny yn drosedd. So mae'n gofyn cwestiwn am yr dyfarnwr eto. Tafliad arall eto. Tybone sy'n codi. Mae fe'n ei chanol i. Gwaith amddiffynol pwysig. Hyd yn oed y reslo yn bwysig. A dyfarnwr i fod yn deg. Dim byd yn bod ar ei safle fe. Dda reit o flan nhw. Felly fe wedi gweld y cyfan. Felly mae'n penderfynu bod y ddau chwaraewr yr un mor eog ei gilydd. Dwi'n yn siŵr bod y Pontypridd yn cytuno dy hynny. Ond dyna ni, bog yr eilydd. Mae'r ymwelwyr eto, maen nhw'n cael y meddiant. Colli fe'n syth. Mae'n cael yn ôl nawr. Williams o'r cefn. A dyma lle mae Hwlffordd angen edrych rôl y bêl nawr. Just cael y bach o momentum lan yr Kai tyma bach. A just cymryd sting allan o'r gêm. Watts a Tybone. Oscar Borg. Ymlaen. Watts. Borg. Mae'n ôl gyda Ponty. Y tîm cartre, y tîm ar y blaen, Watts yn neud yn dda. A maen nhw'n ceisio manteisio Hawkins yn fywiog. Hawkins dal yno, rhyw split bach mewn i'r cwrt. Cic gornel. Ambrosesi. O'n i'n meddwl bod yn ôl da'r Bari, nath e'n ymuno. Oedd e gyda'r Bari, mae'r crysau oedd i cartre yma, defnyddion debyg fel y crysau'r Bari, felly bydd Ambrosesi yn hapus dy hynny. Fi sy'n obsessed y kit, Emlyn, pwy ni. O'r gêm yn bwysicach. Dan Hawkins. Ceisio creu Hwlffordd. Ond dim problem i Ratcliffe yn y gol. O be ddigwyddodd o fyna? Nawr de, mae yna gerdyn melyn. Dwi'n yn siŵr os oedd... Oedd Owen o flan Ratcliffe. Gyda'n hon eto hefyd. Ond os yw'n weld beth... Wel... Eto, dwi'n hollol siŵr nath y gyfyd yna. Beth yn softel, dwi'n credu, fi'n siŵr nath ei trial neu hynny, ond mae'r dyfarnwr dyddiau yma, mae'n offi unrhyw beth bach. Tyrese Owen, mae fe'n gawr. 6 troedfedd, 6 modfedd a cerdyn melyn. Yw enw. A mwyn i y dyfarnwr eto i fod yn deg gyda fe'n siŵr o fod yn teimlo fod yn ceisio rhwystro Pontypridd. Ac cymryd y tafliad yn gyflym a felly cyfle wrth ymosod wedi diflannu. Tybone. Yn enwi Tybone, tipyn. Wedi fod yn bwysig yn y cefn, Borg dan bwysau. Cummings yn fywiog eto, Caradogan. Mae Hunt mewn gymaint o le. Dath Williams draw a'r dacl yn ddigon i rwystro Ponty. Dyn nhw'n edrych yn rhywderus yn mynd yn ôl at not. Ambrosesi yn cyrraedd na gynta. Mae fe'r ben i hun. Ef yno i gynorthwyo mewn safle ymosodol. Kieran Lewis. Gynt o Hwlffordd hefyd. Wedi bod yn amlwg i Ponty. Felly 10 ar ei gefn. Margerson. Nôl at Ratcliffe.
No, mae'n ras fan hyn, Hudson. Yn erbyn Tybone di wneud yn dda. Mae Hunt i fod yn fywiog dros Ben. Mae Shepherd yn o gynta. Mae'n daclus dros Ben gan Pontypridd. Lewis nawr. Chris Melin yn ôl. Digon ohonyn nhw. Yn yr awd i mynd am hyn. Ti'n rhaid, mae 3 yn gael y Kai efo Pontypridd yn rhedeg y gêm rhaid gweud. Cyrion Lewis y Shep rhaid gweud. Mae nhw'n sefyll yna. Bob cyffyrddiad ar bêl. Mae'n daclus, edrych ar ôl y bêl. Mynd i'r chwith, mynd i'r dde. A wedyn Caradog yn fel ni'n gweld yn helpu Hudson yn mynd ymlaen. Chosi problemau i Jenkins a Tybone. Mae fe na eto Caradogan. So, fel 3, fi'n credu bydd Stokes yn hapus iawn efo'r 3 mae fe efo gael y ca. A fi'n siŵr bod Tony Pennac yn hapus efo'r 3 yn gael y ca gan Hwlffordd yn y byd. A fel ydych chi weld, mae wedi matcho hi'n fyny efo 4-3-3 a gobeithio cael rhywbeth allan o'r gêm. Ond ar hyn y bryd mae Pontypridd yn domineiddio'r ardal gael y ca. A bob dros y ca rhaid gweud ar hyn y bryd fel. Ponty wedi newid pethau. A mae'r newid wedi cael effaith hyd yn hyn. Lewis ar gic gornel. A mae'r un peth bob tro. Dwi'n wedi newid ar y lawer. A mae'n achosi problemau bob tro. So fe'n gweithio pa mlai. So rhywbeth ddim yn gweithio, newidiwch e. Dyna mae Pontypridd wedi wneud o ran y patro. Mae'n mynd yn fwy ymosodol. Os rhywbeth yn gweithio fel y gic gornel. Cadiwch mlaen, taflu nhw mewn. Twle mewn, ie. Edrych am right man o fel arfer, y capten. Mae'n ti allan y postyn Kevin yn y gwbl o weithiau, mae'n rhaid gweud. A Hudson wrth ymwyl Tybone, gwasgu fe mewn, mewn at y gol. Gic yn fer, newid pethau. Lewis, tackle gyda'r gan Abruzesi. Oedd hi'n edrych yn dacl deg hefyd, ysgwydd cyfle am ergyd o bellter gan Keston Davies. Nath e feddwl am eiliad cyn mynd am y bas. Cyfle wedi mynd amdani. Dyma dacl eto. Abruzesi yn mynd mewn. Beth am hwnna, Emlyn? Anodd iawn gweld o fyna, ond mae fe ochr anghywir o'r pleor. Mae'r Hunt mynd tuag at gol. Dim cyffyrddiad ar bêl. Dwi'n yn siŵr. Mae'n rhaid gweud, mae fe'n meddwl rhywbeth yn chest neu rhywbeth ddim yn siŵr beth mae fe'n dyfarnwr trial esbonio fe yna. Ond beth o'n i wedi gweld, cicwr smotyn iddo fi. Mae'n odd, dwi'n dieddol o feddwl, gallech chi wedi cytuno gyda be bynnag fydda'r penderfyniad. Fi'n chi gweld pa mor y ddim wedi roeddi, tas o fe wedi roeddi, byddwn ni'n cytuno gyda'r penderfyniad yna hefyd. Mor anodd i'r gŵr yn y canol. Mae eitha anodd i'r gŵr yma yn y canol. Whitmore ar hyn o bryd. Colli ffordd Lewis, Whitmore. Angen carwy Ben fan hyn. Cwpl o boes Hwlffordd. Felly taclo mewn mewn Watts. Taclo teg, a mae'n di fynd yn ffyrnig yng nghanol y Kai. Felly bod angen hynny ar Hwlffordd. Hunt. Ond y cipio ddyn ôl. Wilson. Hawkins. Gic hir. Ie, bell wneud hynny ysbrydoli Hwlffordd nawr. Wel, Owen at Abruzesi. Cyffyrddiad yn mynd â fe i ffwrdd o'r gol, ond mae'r Chris Melin yn cywio yn y canol. A'i tro nhw yw i gael cic gornel. Mae'n gystadleuol na. Mae'n gystadleuol, un tacl cadarn gan Watt fan yna. Yn jyst newid ffordd o bobl eisiau ennill y bêl. Yn gobeithio wedyn mynd ymlaen i Sgorio. Abruzesi. I Hwlffordd bog ar y postyn agosa. Caradogan yn ceisio clyrio. I ble ath honna. Os rwy'n yn gallu cymryd gafel ar y sefyllfa. Wel, Hawkins yn colli ddi. Caradogan yn ei chipio ddi. Y bas na ddim digon cywir. Achos oedd na gyfle. Hudson gyda chydig o le. Hawkins nawr. Hwlffordd i deffro rhyw ychydig. Whitmore. Watts. Williams. Owen. Kai Whitmore. Tybone o Whitmore. Ddim yn hapus da'r dacl fach na gan Hudson. O'n i'n mynd i danio Whitmore. Chwaraewr sy'n gallu dylanwadu gêm
Maen nhw'n edrych tua'r dyfarnwr. Oedd y dyfarnwr yn ceisio chwarae'r fantes i fod yn deg da fe. Cic rydd fydd i Hwlffordd. Sneb wedi colli pennau, maen nhw wedi gwylltio rhyw chydig. Yw hwnna'n helpu weithiau? Mae'n helpu i Hwlffordd, mae'n rhaid gweud. O Pontypridd digon hapus o ffordd oedd pethau mynd. O popeth yn digon fflat efo Hwlffordd. Mae'n just ysbroli Hwlffordd tymor bach. Dwi'n un tacl gan Watt yn neud hynny. Mae'n just rhoi bach fwy o egni a fel ni'n sôn, bach fwy o momentum i Hwlffordd nawr. Tabown, yr amddiffynwr, mawr i fyny o'r cefn. Dwi'n gallu creu rhywbeth, mae hwnna mor siomedig. Mewn gêm sydd wedi bod yn siomedig, maen nhw'n cael cyfle, pryn, 10 munud cyn yr egwyl. Cic rydd mewn safle peryglus dros Ben. A mae rhaid bydd Tony Pennock, just crafu Ben emlyn. Crafu Ben os blaen Tabown. Neu taroi Ben. Taroi Ben, os blaen Tabown neu Jenks ar un bryd byddai ddim yn apus o gwbl. Ddim yn apus o gwbl Dan Hawkins fan yna. 60, 70 llath i mynd teg at bocs Pontypridd a wedyn mae'n syth at y golgeidwad. Pam chi wedi bod ar rediad siomedig fel mae Pontypridd wedi profi'n ddiweddar. Mae'r gol na sy'n byth pryn yn codi'r hyder a mae rhaid bod nhw'n synhwyro bod yna gyfle i gipio triffwynt fan hyn pnawn ma. Achos dyw Hwlffordd ddim di ymuno'r parti hyd yn hyn. Lle bod y daith na Sir Benfro yn effeithio nhw. Ponty o'r cefn. Hudson yn ddwfn. Yn eto. Yn dwt. Yn ôl at Ratcliffe. Da ni fod yn canmol Pontypridd fan hyn am y ffordd maen nhw wedi rhwystro Hwlffordd, achos ni wedi gweld braidd dim ohonyn nhw. Neu oedi jyst rhag ofn bod rhywbeth yn datblygu, achos mae Hudson yn cyflymu pethau. Not. Williams dyle gyrraedd na, fyddech chi'n tybio. Williams yn gwneud digon allan yr athi yn y pen draw. Cic gol. Iau Hwlffordd sy'n siomedig, neu Pontypridd sydd wedi stopio nhw pnawn yma. Bach o'r ddoi, rhaid gweud, mae Pontypridd wedi edrych ar ôl y bel yn dda iawn, edrych ar ôl y siap. Ar ôl y gol hefyd, mae wedi creu problemau, fel sôlwr. Cicio o'r ochr, a Jared Wright yn cael cwbl o gyfleon yn y postyn pella. Mae'n chwarae teg i Pontypridd, maen nhw wedi domineiddio'r gêm, a mae rhaid gweud hynny, ond mae Hwlffordd wedi gadael nhw'n neud hynny. Fi'n credu yn y 5 munud diwethaf mae Hwlffordd wedi dod mewn i'r gêm tymor bach yn fwy, neu cael felly fwy o territory felly fwy na dibyd all, a mae hynny'n bosib iddyn nhw hefyd. Mae wedi bod yn hawdd o ran Pontypridd hyd yn hyn. Nhw sy'n gyfrifol am hynny, ffordd dechreuo nhw, dechrau yn benderfynol. Dy'r ymddiffyn ddim wedi cael ei herio gymaint hynny, ond mae'n stori wahanol yn y munud y diwetha, fel wedodd Emlyn. Eto Watt yn ysgeilus. Jenkins yn ôl at Not yn y gol. Tabown, chwaraewr rhyngwladol gyda Malta. Mae rhaid sôn am hynny. Os gewn ni gyfle, Luke Tabown. Mae fynd i carfan o'r gyfer y gêm yr egbrofol. Mae nhw'n chwarae yn yr Euros dros yr wythnos nesaf. Cymru yn yr Euros hefyd yn fyw yr S4C. Williams i Hwlffordd. Croesiad dan, Ratcliffe yn gweld i'n dod o bell. Dim problem i'r golgeidwad. Ond ni sôn am Tabown. Felly mae fe'n carfan Malta. A mae fe'n i carfan nhw, achos maen nhw'n chwarae reidal o Ukraine wythnos nesaf, Emlyn. Maen nhw'n un grŵp y Lloegr. Neis iawn, di. Mae fe'n un pnawn, mae fi stodi bod yma, mae fydde fe bant nhw'n barod nawr. Yn ymuno ar garfan ar ôl y gemau yma. Nath ymuno o gyngor Malta yn y haf. A di dechrau bob gêm hefyd ers ymuno. Felly reidal o Ukraine sy'n disgwyl nhw nesaf. Well na bod yn Pontypridd, dwi'n siŵr, ond mae swydd yn gwneud fan hyn, a'n bwysig bod mae'n geith y profiad anghygol, dwi'n siŵr, ac yn heiddiannol. Ond mae angen gwella ar ei dîm a gwella ar ei berfformiad yn y 50 munud diwetha. Abruzesi, gyflym colli ffordd. Tabown yn cael gair
Ie, fi'n gwybod, Harry Kane yw'r un peth, ond os chi wedi gwynebu Cummings a Hunt yn dod o'r resgell arnoch chi, chi'n mynd gwybod beth yw gweithio'n galed. 5 munud sy'n fynd fan hyn. Ang y cyntaf hapus o ran Pontypridd Hudson. A Jenkins di cipio'r bel, chi'n gwybod be? Mi oedd hi'n drosedd, ond oedd e'n mentro hefyd, Curtis Hudson. Ar y sgrin fe welwch chi bod yna gêm arall fori, ni ym mhrif adran Genero. Wrexham yn cwrdd a Chaerdydd. Lwcus fan hyn? O, gath e blaen i drod i o'n. Gath e bel yn yr ail gôn. Fi'n credu yn y gwthiad cyntaf oedd ni'n ffawl. Cwpl o frathiadau bach gan Lee Jenkins. Amddiffynwr mawr o Abereiron. Cwpl o reini o gwmpas. Fwy na fi, fi'n gwybod ni. Dal yn ifanc. 22 yw Lee Jenkins nawr. Gyda'r Aberystwyth. Torri mewn i'r tîm mor ifanc. Mae'n sôn am chreuwr ifanc yn oerach. Mae dre newydd di. Rhoi cyfle i chreuwr sy'n 15 oed prawn ma. Trosedd fan yna. Credu ni chi gytunodd o'r penderfyniad yna. Da Keston Davies yn mynd drwodd. Nethon ni weld hon eto. Neu sôn dre newydd. Annie Roberts, llongyfarchiadau. 15 oed, 6 mis, 9 diwrnod. Ar y cae i'r dre newydd pnawn ma. 15 oed. Chwarae teg, rhaid gweud. Ti dal ar y ffarm yn 15 oed, siwr Emlyn? Dal ar y ffarm, no. Mae'n wedi cico beth amser ni. Angen amddiffyn ar Pontypridd. Eto, mae'r Ratcliffe, dyn nhw'n ddim yn bygwth ar hyn o bryd. Mae'n bron cyrraedd hanner amser. Tony Pennock ddim yn un i golli Ben, ond bydd hi'n ddiddorol beth bydd David ddweud hanner amser. Felly bod angen golli Ben. Fi'n siŵr wneud i golli Ben, fi'n credu. Ie, ta'r gwaith nawr, jyst rhoi cyfle'r real rwydd i Radcliffe, dod allan, cipio'r bel, a jyst ddim yn gofyn cwestiynau, nag i mae angen ti'n neud, gofyn cwestiynau am ddiffynnu, even os dwi ddim yn bel dda iawn, neu bel gret, jyst neud siŵr bod yn neud rhywbeth. Achos mae fel am ddiffynnu, ti'n gweld y golgeidwr dod allan a cipio'r bel, ti'n amddiffynnu hapus iawn. Davies ar bas greiddodd i Hunt, Shepherd. Norman yn mynd eto, yn daclus eto, Lewis, Shepherd, dan bwysau, ond oedd yn gwybod bod Cummings yno, ond y bas ddim digon cywir gan Cummings. Whitmore, dan bwysau. A fi'n credu bod Whitmore hawl dy fe holi fyna pan bod yna ddim trosedd. Clan ymlaen, ma nhw. Os da rhywbeth o hyn, bydd Hwlffordd ddim yn hapus. Hunt, Jenkins yn gorfod addasu, oedd yn siap i golf ac yn gwneud hynny. Tony Bennett yn gweud fyna, mae angen nhw cadw'r meddiant, angen cadw'r meddiant o'r bel, a ni ddim yn neud hynny o gwbl. A fel yn y sôn, fi'n mynd siŵr bydd Tony Bennett yn hapus iawn mewn yn y 5 munud nesaf. Ond mae Hudson di bod bob man hefyd, mae fan un o'r ymosodol yna. Nawr tro Hudson yw i edrych yn syn ar y swyddogion. O le maen nhw gyson, sneb yn cael penderfyniadau. Mae pawb yn chwarae ymlaen. A Brwsesi yn colli'r bel. Tony Pennock eto. Yn holi i gadw'r meddiant. Methu gwneud hynny. Wel, mae Owen jyst i dal Lewis. Owen, chi'n be, mae wedi cael cerdyn melyn. Dwi'n mynd awgrymu dyle fe gael un arall, ond gêm berig pan chi yn y sefyllfa yna. Mae angen fod falus wrth gwrs efo rheolyd ydy mae wedi cael cerdyn melyn yn mynd am ddim lot. Wel, eto, sa'n credu nath e'n byd, ond just... Falle chos i faint e, mae Ben Clean e. Cyn blin mewn i mewn i Kieran Lewis, a wrth gwrs nath e poeni mae Gefn ar dyfarnwr di chwbani. Hanner amser yn agosau. Mae Tony Pennock yn gwylio. Mynd yn o Ewrop. Am y tro cynta yn ei dymor cynta. Tipyn o gamp gan Tony Pennock. Mae'n dal rhyw deimlad rhyfedd o gwmpas Hwlffordd, achos bod nhw wedi mynd i Ewrop, neu'n y wych yn Ewrop. Chi'n teimlo felly bod nhw'n fwy gynnig yn y gyngrair. Mae nhw'n tîm sydd wedi denu chwaraewyr da. Gollon nhw tipyn yn yr haf, 8 di gadael. Mae Corey Shepherd fan hyn. Yn chwarae Pontypridd erbyn hyn. Jordan Davies, Henry Jones, Jamie Veal. Mae nhw'n dipyn o rester. Tipyn o rester a angen gweld. Mae'n dod â cwbl o chwaraewyr mawr pwysig i fewn.
Mae oed i'ch, mae Caradogan yn cipio'r meddiant eto, di parhau da'r ediad, Caradogan mewn i'r cort! Ar draws y gol! Mae'n edrych fel eithi allan am dafliad, ond eto symudiad cyflym clyfar arall gan Pontypridd. Symudiad da iawn, Caradogan unwaith eto yn achosi problem. Great flick gan Shepherd fan yna. A dylai ti'n siarad bwrw'r check at y gol fan yna, ond rhediad da, yn anffodus y gros draw i. Mae yna rhyw greadigrwydd da nhw yn ymosodol ar y degau. Pontypridd, ni'n mynd i gweld roedd dim o hynny gan Hwlffordd. A Whitmore eto, wel, mae wedi cyrraedd watch, dwi'n yn siŵr sut, ond yn nhw gymryd hynny. Os amser i Hwlffordd geisio newid pethau wrth i'r egwyl agosau. Ond, gweitha, Siom, rhanner cynta. Un i ddim yw i, sydd ddim yn sioc o ystyried record Pontypridd o ran sgorio. Ond i Hwlffordd ddim allan ohoni, a byddech chi'n disgwyl ddyn nhw ymateb yn yr ail hanner. A fydd i dal yn gol i ddim. Hudson at Hunt. Hudson di disgyn Tybone yn ei lorio. Na'r bas yn esgeulus gan Hunt, oedd not. Wedi dechrau'r rhediad. Jack Wilson yn ddwm i Hwlffordd. Dim ond mynd drwodd o drwch blewyn nath i, ond mae Whitmore yn sydyn yn gallu cyflymu a Brwsesi yn opsiwn. Whitmore dal yno. A Brwsesi yn mentro. Ond nath e bron adel y bel tu ôl e. Cofio bod i yno. Cyn mynd am yr ergyd. Gol i ddim. Mae dyna'r cysur i Hwlffordd ar un o bryd. Neis oedd nhw cic tuag at y gol yn chwarae da fan gan Wilson, ffeindio Whitmore yn gael y ca, a Whitmore yn neud beth o'n ei dda iawn, rhedeg at amddiffynwyr, yn achos problem Abersi'n dod fewn, a wrth gwrs dim ar ei troed cryfa fan yna. Ond mae fe'n rhyw fath o positif i Hwlffordd mewn tuag at hanner amser. Allan mae'n mynd. Yn syth, y ddau'n dechrau'r pnawn. Yn wythfed ac yn nawfed yn y tabl. Steil gwallt y cefnogwr ochr y cae. Plesio ambell un, mae'r mylet yn ôl. Not, yn poeni am y gwallt, poeni am y bel o ddifan Not. Ond oedd Hawkins yn ddofn nôl at Jenkins. Just dim problem o gwbl i'r capten. Jared Wright. Lewis at Owen ar chwiban ola. Yn dod ar cyfan i Ben. A mae'r hanner cynta yna. Chwaraewyr Hwlffordd yn amgylchynu y dyfarnwr wrth i'r chwaraewyr adael y cae. Ond ar ôl dros 500 o funudau heb sgorio gol. 519 i fod yn fanwl gywir. Ar ôl 10 munud, dath y gol bwysig. Hunt sydd i chael Ponty ar y blaen. A Hwlffordd angen taro nôl. Diolch Dylan ac ymlen. Ie, mae'r gol yna wedi dod o'r diwedd i Pontypridd. Maen nhw ar y blaen o gol i ddim ar yr hanner. A jyst i'ch atgoffa chi o ganlyniadau eraill y penwythnos yn uwch gyngrau'r Cymru. Pwynt i Aberystwyth neithwr yn erbyn Caerconnor, Met Caerdydd yn ennill yn erbyn y Bari, y Balan ennill, y Dre Newydd yn ennill o 4 gol i ddim, hat-trick i Aaron Williams yn y gêm. Yna 7 gêm. 7 buddugoliaeth yn olynol nawr i dîm Chris Hughes, a wedyn ni Yseintiau Newydd yn ennill o 4 gol i 1 yn erbyn Penmont. Cyn i ni ddadansoddi'r hanner cynta, mae'n amser am eitem bach, a i ni gyd yn gwylio lot o bêl-drod fan hyn ar Sgorio, ond mae rai pobl just ar lefel hollol wahanol. Ifan Gwilym ath i gwrdda rai o groundhoppers Cymru. Half of the fun isn't actually necessarily the game. It's the journey there. It's the people you meet. It's the interesting little things that happen along the way. You know, and often it's that's as interesting as doing, you know, here's a ground in the middle of West Wales somewhere. West Wales Ground Hop, first one, our inaugural hop down here. We're pleased to be here. Pleased they've taken an interest in ground hopping, and at the moment we're having a great time.
It's our third season in operation and things are going exceedingly well this season. Standards are improving, the football's improving, the clubs are getting more professional, the attitude and philosophy is getting more professional. I'm delighted to say that it's all good news. Credit to Ben Ahmun last night and Pontypridd Town today. They've again embraced the occasion, made the arrangements for the facilities and beverages and things like that, and they've done us proud, and I'm sure the other teams as well will follow suit. And I think all the groundhoppers have been quite impressed with the facilities and the standard of the football, so all good. Lawrence Reed, ground number 2496. What's the appeal of ground hopping? The people. It takes something quite special to run clubs like this, where often, the amount of interest that you get locally, perhaps even from, the print media is very little, and yet there they are, they're doing it for Swiss Valley. And I think that's just fantastic, and I think that's something that needs to be supported. So it's lovely to see so many people here today. The typical groundhopper is somebody who used to go and watch a Premier League team, and they started looking down the league. I think a lot of these people here are mainly a lot of lapsed season ticket holders of professional clubs, and now just prefer their football to be simpler, more honest. These are guys who are not highly paid professionals. They're playing for the love of the game, and they're producing, sometimes better football as a result. So you have to organise the schedules in relation with the league, hotels to organise coach transport, ticket sales, make sure everything is ready on the day so that people come in and have trouble-free, pain-free experience and just watch the football and spend the rest of the time spending money and putting it into the club's coffers. We're a good fundraising exercise for clubs, and clubs need every penny they can get at the moment. And this is, I think, my 515th ground in Wales. I edit Welsh Football magazine. I'm a founding editor of it. Most of my travels have been connected with the magazine or one of Chris's ground hops, one of the two. I love watching football literally anywhere, and I love travelling to different places. And football has taken me to so many places that I would never otherwise have got round to going to. And I've made lots of friends in the process and got to know Wales so well through football. Impressions of this weekend so far? Goals. It's that lovely welcome you get in this part of the world. It's sort of, we don't know quite why you're here, but we're glad that you are. And I just you just bounce off that. It's great. What do you make of the addition of this level of football in West Wales? For years it was mooted and everybody said it wouldn't work. But it's thriving. It's fantastic how many clubs have shown the commitment to get into it and made the ground improvements to get into it. And you just see from the standard of the games we're seeing this weekend and the entertainment value. It's doing really well. The proof is in the pudding is that we've had 4 teams promoted over the last 2 seasons. They've all held their own. We're actively campaigning to get a Premiership club in. We've had discussions with Goodwick and Hakins, the leading 2 clubs in Pembrokeshire. To embrace a fully West Wales league, we do need a Pembrokeshire team, and we'll be delighted when one of them joins. Ceredigion probably our favourite hop ever. It was just Welsh villages playing football, and it was just fantastic. But yeah, we'll always keep coming back. If there's something we can do, then yeah, we're coming back, particularly to this area. Even here in Llanelli, being a Swansea boy, I've had to have my jabs to get here. But yeah, we're delighted to be down here. It's just brilliant. Gallwch chi weld yr holl gynnwys ychwanegol sydd gyda ni ar Sgorio, eitemau, uchafbwyntiau, cyfweliadau a ffodlediadau.
Mae chybwyntiau y gemau i gyd o penwythnos yma ar gael ar ein cyfryngau cymdeithasol yn barod. Mae Emlyn Lewis wedi dod lawr o'r pwynt sylwebu i ymuno fi. Emlyn, dargraffiadau di o'r hanner cynta yna? Dwi'n mynd glasur, rai gweud, ond mae Pontypridd wedi domineiddio'r gêm. Wedi cael gol da, efo Cummins lawr o dde, yn chwarae dda iawn, chwarae teg. Dwi'n really impressed efo'r tri yn y canol gan Pontypridd, Shepherd, Lewis a Caradog, ond ffordd maen nhw'n gweithio fe'n gilydd, achos i problem efo Hwlffordd. Wedyn ar y llaw arall, dwi'n mynd siŵr bod Tony Pennock yn rhy apus efo Hwlffordd a ffordd maen nhw'n chwarae, a ffordd maen nhw'n amddiffyn. So, bydd hynny'n ddiddorol i weld sut maen nhw'n dod allan yn ail hanner. Ti wedi sôn am Luke Cummings, mae fe wedi cael effaith enfawr ar y gêm. Yn enwedig i groesiadau fe, ni'n mynd i weld un croesiad cynnar nath e yn y gêm. Nath ddim byd dod ohono, mae fe jyst i bod mor effeithiol ar yr asgell Emlyn. Eto, achosi problemau, tuag at fyna Hunt oedd ar diwedd hynny hefyd. Caradog yn mynd o flaen Cummins i creu cyfle, i creu lle, i Cummins. A wedyn dyma'r gol. Bownsio yn y bocs, a angen Williams wneud yn well, ond croesiad aruthrol o dda gan Cummins. Gros y bocs, eto gofyn cwestiynau lle mae Hwlffordd heb wneud hynny o Pontypridd, a wedyn Hunt yn gorffen y gol yn dda iawn. A mae'r gol wedi dod o'r diwedd. Faint o hwb bydd hwnna'n rhoi Pontypridd? Hwb enfawr, newid siap, newid personnel mewn ffordd i Stokes, i Pontypridd, a fydd hynny beth positif iawn iddo ddod a'i tîm hyfforddi i ddod mewn i'r gemau nesaf i fynd, os maen nhw'n gallu cwpio'r 3 pwynt wrth gwrs. I ti sôn am Cummings, oedd e'n meddwl bod wedi cael yr ail gol i Pontypridd, ond y dyfarnwr yn penderfynu roi cicrydd i Hwlffordd yn lle. Be nes di o hwn, Emlyn, y penderfyniad cywir? Ie, fi'n mynd siŵr bydd Cummins really hapus efo hyn ar diwedd y gêm. A fi'n mynd siŵr be nath ddigwydd, fi'n siŵr bod y dyfarnwr wedi gweld rhyw fath o gwthiad, o ddim gwthiad i gael yna. Oedd McNamara wedi cael y beil yn gyntaf, cyn not i bwrw McNamara, Cummins i fewn a sgorio gol. O ddim llawer yno, o 2 mynd at y beil. A fi'n credu Pontypridd ddim yn hapus iawn am y penderfyniad yna. Ti wedi sôn am Hwlffordd, bydd Tony Pennock ddim yn hapus o'r ffordd mae dîm wedi bod yn amddiffyn. Ond Emlyn, maen nhw wedi creu unrhyw beth chwaith. Maen nhw wedi cael bach o siocer yn yr hanner gyntaf yna. O, siocer. Ti'n gweud, fyna, Sione, ti'n reit. Fel nath Cummins wneud yn y croesio, maen nhw'n gofyn cwestiynau o'r amddiffynwyr, beth maen nhw'n amwneud. A mae Hwlffordd wedi gwneud 3 free kick a cael bale yn y bocs, syth a George Radcliffe. A fel amddiffynwyr, ti'n hapus iawn efo hynny. Dim yn gofyn cwestiynau am yr amddiffynwyr, dim yn creu, dim cyfle. Heb law all Aberystwyth yn y diwedd fyna yn cael shot ar ei coes dde, ond heb law hynny, dim byd. Ond dim ond un gol sydd ynddi ar hyn o bryd, a ti'n cael y tymnod, pwy bynnag sy'n cael y gol nesaf yma, mae hwnna'n mynd i fod yn allweddol, nag yw e? Allweddol, bwysig iawn, a fi'n credu Hwlffordd digon hapus mewn ffordd, bod nhw ddim y lawr fwy na un gol. So bydd hynny'n diddorol i weld sut maen nhw'n ymdopio hynny, a dwi'n siŵr newn ni gweld Hwlffordd gwahanol iawn yn yr ail hanner. Emlyn, diolch yn fawr am y tro na adael i ti fynd nôl at Dylan Ebenezer, ond nawr mae fe'n amser ar gyfer rhestr fer gol y mis ar gyfer mis Medi. Rhys, sgwar i Elliot Evans sy'n codi Ben yn dipio i Lewis yn crymanu'r bel yn gelfydd i gefn yr oed, gol wych gan Elliot Evans. Walsh. Roedd yn isal i mewn. John Owen, efo'r mas yn ôl! Ac ochr y cwrs Cosby, mae Iwan Lewis wedi dod a Aberystwyth yn gyfartal. Cumming, yr gicrydd at Creamer. Sgrimer arall a Tony Creamer. Bale y disgyn i Holmes. Downs ar ergyd. Am gol gan Alex Downs. Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca ac yn ar ergyd wych gan yr eilydd Ryan Satulis. Bale i mewn at Ingrid Odlan. Mae'n treulwg o bellter am gol. Y weledigaeth y gallu a'r hyder ganddi. Disney. Gadael i Keston Davies i ergyd. Yn taro cefn yr oed. Gol wych gan brif sgorio'r Ceicona. Clark
yn ei derbyn ni. O'r sgil. Yr ergyd. Clark! Na chi gol wefreiddiol gan Ben Clark! Oedd honna yn berffaith. Mae yna flic gan Davies. Mae Clark yn ergydio. Clark am gol. Gwych Clark yn sgorio am y 5 gwaith tymor yma. Ie, ni wedi cael ein sboilio o ran goliau yn ystod mis Medi. Mark Jones has come down to join me. Now, Mark, you've had the very, very important task of picking the winner of Goal of the Month. But first of all, what did you make of the shortlist that we've just seen? Some cracking goals in there. Oh, one of the best standard Goal of the Month I've seen in a long time, Sianed. And unfortunately, I'm having to pick the winner. But some brilliant goals. Ingrid Adlands was a brilliant goal. Ben Clark's was brilliant. But the winner, Ryan Stratulis, was a fantastic goal. First touch, by the way. 50 yards out, first touch. Beckham all over. Goal of the Month, Stratulis. We can have a look at the goal now, Jonah. Just talk us through it, because, like you've said, one touch and then magic. But he's not even facing the right way. He turns around, he sees the goalkeeper of his life, and that is magical. Brilliant goal, Goal of the Month, well deserved. Ryan Stratulis. A huge congratulations to Ryan. Now, Mark, we'll just watch it again, because it was that good. It's worth watching. It's worth watching. Like you say, some players can't even kick the ball that far, but he just first touch, 50 yards plus, first touch, back of the net. He's deserved it, and he's beat off some wonderful competition as well. Exactly. So, Mark, what did you make of that first half? Emlyn said it's not a classic, but Pontypridd, they'll be relieved to have finally got that goal, but they'll be itching for another one now. They got their goal. I think Emlyn is being Mr. Diplomatic, not a classic. He's a student, he knows what to say, don't he, Emlyn? But it hasn't been a great game. But the game is still live, Sianed. It's only 1-0. I think Ponty should have won the game by now, but Haverfordwest have the chance to peg them back. Game on, 45 minutes to go yet. Fab. Well, Mark, thank you very much for your time now, because as you can see, the players are ready. Mae'r chwaraewyr yn barod I fynd ar gyfer yr ail hanner. Ond fori, mae'n sylw ni'n troi at y brif adran Genero. Merched Wrexham yn erbyn Caer Dydd. Mae honna'n fyw ar Esbyrorec am 5 o'r gloch. Y pencampwyr Caerdydd yn teithio lan i'r gogledd, a fel mae pethau'n sefyll, Wrexham sydd ar frig y gyngrair, ond fi'n siŵr bydd Caerdydd moyn newid hynny. Mae honna'n fyw ar Esbyrorec prynhawn fori. Ond nôl ato ni nawr at Emlyn Lewis a Dylan Ebenezer. Diolch, Sianed. Croeso nôl ato ni. Pontypridd ar y blaen. Pontypridd wedi sgorio, a Pontypridd wedi elyddio hefyd. Hudson di gadael, Danny Williams felly yn camu'r cae yn ei le. Un arall o gyn chwaraewyr Hwlffordd, yn gyn brif sgoriwr I Hwlffordd, Danny Williams. Ond dwi'n eisiau sbwylio pethau Pontypridd, ddim wedi sgorio yn y gyngor ers bron blwyddyn. Mae'n teimlo fel noson I newid hynny o ran Pontypridd. 2 gol o'n wedi sgorio tymor yma, os gynnewydd ymuno gyda ni. Cyn heno. Oedd dal, ond wedi sgorio 3. Dwi'n yn newid syfrdanol, ond fan o'r blaen y gol I ddim. Di ennill 2 gêm tymor yma. A chi'n mynd I ddyfalu beth oedd y sgôr yn y 2 gêm ennill nhw. Gol I ddim. Ennill nhw'n nghwpan y gyngrair yn erbyn Aberystwyth hefyd. O gol I ddim. Mae'n batrwm o ran Pontypridd. Pan maen nhw'n sgorio, maen nhw'n ennill. Mae'n syml. Gen I weld os yw'r patrwm na'n parhau. Heno, Shepherd. Un arall yn erbyn I gyn glwb. Owen yn camu mewn, ond Caradogan oedd yn fywiog iawn yn yr hanner cynta. Yn gallu troi, achosi problemau. Ond dan bwysau, Owen, y cawr I Hwlffordd. Dewch chi weld sut mae Hwlffordd yn ymateb ar ôl hanner cynta. Siomedig, Whitmore, un o'i chwaraewyr goren o'n ddiweddar yng nghanol pethau. Tyrese Owen yn ymlwybro lawr yr asgell dde. Ond o stopio Owen, nath ymuno o slaw yn yr haf. Cawr, fel o'n i'n gweud. 6 troedfedd, 6 modfedd. Beth di'r afi? Tafliad yw I Hwlffordd, neb os nhw ar frys enfawr I fynd draw i'w Chymru di. Jack Wilson geith y cyfle. Mae'n hir. Mae Jenkins yno. Mae Owen yno. Arbediad campus gan George Ratcliffe. Falle bod hi'n agos iddo fe.
Ond Owen yn troi yr ergyd y bwerus a'r arbediad yn gampus. Taflad hir, Wilson achosi broblemau, Lee Jenkins yn beniad cynta, a dwi'n gwybod lle o'n mynd. Eto, bydd ni'n sôn hanner amser, gofyn cwestiynau i'r amddiffynwyr Pontypridd, o ddim ateb efo nhw, a cyfle enfawr fyna at Owen. Ergyd cynta ar y targed, a maen nhw'n bygwth eto. Owen ar cysylltiad, oddi ar y linell. Mae'n mynd, a ni wedi cael dim o hyn yn yr hanner cynta. Dod mor agos, ddwywaith yn barod. O, gath e just flic bach iddi. Dyma nhw'n dod draw. Jyst i gael gair bach. Felly, Hawkins o Hwlffordd. Clywed ychydig o dyfarnwr, fan yna. Y ddau rhi 10. Hawkins a Lewis sy'n cystadlu a brosesu ar gic. Hwlffordd eto, mae'n un dda. Y croesiad y well na'r peniad. Gan Jenkins. Wedi colli cyfeiriad braidd. Nôl yr athu. Yn gwell gan Hwlffordd. Lot gwell. Mae'n gwneud 3 munud yna, mae'n gwneud fwy o cwestiynau iddo Pontypridd na'r 45 munud cyn hynny. So, gobeithio gynnu'n hanner bach well i Hwlffordd a Pontypridd mewn ffordd yn yr hanner hyn. Ond mae'n dda, mae'n lan y cae. Wel, oedd Whitmore yn disgyn ac yn gofyn am y drosedd wrth iddo fe ddisgyn troi at y dyfarnwr. A mae hynny'n deillio gymaint o ddigwyddiad yn yr hanner cyntaf dwi'n teimlo o bosib, le oedd Whitmore ddim wedi cael y penderfyniad. Nath e'n siŵr bod e'n cael hon. Edrych ar y dyfarnwr, gofyn cwestiwn. Wel, llain a gofyn cwestiwn, oedd e'n gofyn, please, gallai gael y ffawl, please. Cwpl o ddigwyddiad yn hanner cyntaf na le mae Whitmore, fel mae fe'n neud, mae fe'n jyst yn rhedeg yn syth, cyflymu pethau, a the lawr cwpl wyth yn hanner cyntaf, ddim cael y penderfyniad. A mae hon yn gigrydd a brosesu, man peryglis eto ni chodi ddi. Watts i Hwlffordd, y Crysau Melyn di aros yno, Owen y cawr. Yn siŵr mae fe oedd y targed, ond y croesiad ddim cystel. Bog, cyffyddiad bach ymlaen. A fel wedodd Emlyn Lewis, ni wedi gweld mwy. 4 munud ar ddechrau'r ail hanner. Oedd yn Hwlffordd yn ymosodol na welson ni'n yr hanner cyntaf. Gol geidwad allan. Not. Digon pell. Captain Ponty sy'n penio yn glir. Wel, yn dal gyda'r meddiant. Bydd bron i'n gwell y bil. Lewis, nawr Kai dechreuad y cyfan. Mae'n gyda Cummings. Magerson, gadw ddifyn allan. Y mwlet wrth ochr y cae. Nes i dorri'n gwallt o. Oce, mae fi a Emlyn. Edrych yn siarad. Y ddoi yn i wedi ni, wedi bod yn barbwr ddoi. A nes i gael hanner eiliad, le ni'n meddwl, just y siafel ochr, gad y cefn. Yn gael y mwlet yn dod nôl, fel well i byd o. Na, dim i fi diolch o fawr, dim mwlet i fi. Mae'n teg, mae'n edrych yn siarp. Os fyna mae'r ffasiwn dy ddim wel, dwi mas o ffasiwn. Dwi'n ffan enfawr. Mae rai cyfadde. Mae Whitmore fel Cinderella, un esgyd yn unig. Mae fe'n gorfforol iawn, mae fe'n mewn i herio pobl. Golled ei ffordd yn fyna. Yn dal i bigwrn hefyd. Mae'n edrych yn plôn, rhaid gweud. Mae'n edrych yn plôn. Wel, bydde hyn yn golled enfawr i Hwlffordd. Mae wedi colli McNamara yn barod. Chi'n edrych ar y rhestr o pwy sydd ddim yn chwarae. Jazz Richards, Dylan Rees, Kyle Patton. Cad chwaraewyr pwysig fan yna. Nedig rhywun fel Dylan Rees, bydd Emlyn yn gyfarwydd iawn da fe. O'i ddyddiau yn Met. Bydde chwanegu rhywun fel Whitmore at y rhestr o anafiadau. Ergyd enfawr i Hwlffordd. Mae angen cofio tŵ, fel ni'n sôn y rhestr yna. Rhestr mawr pwysig i Hwlffordd efo profiad hefyd. Profiad yn y gyngrau, profiad efo lot o ddangosiadau wahanol i'r gyngrau tîmau gwahanol hefyd. A mae Whitmore, os mae hynny, adio Whitmore i'r rhestr hynny, fydd ni'n colled enfawr. Wel, dyma ni, rhai o'r rai sydd wedi cael ei anafu
fan hyn o ran Hwlffordd. Chwaraewyr, byddwch chi'n disgwyl gweld wrth ochr ar y cae. Martel, Taylor Crossdale. Yno hefyd, un o chwaraewyr newydd. Nawr, nath yr ymgeleddwr, nath ryw arwydd. A fi'n credu mai arwydd eilyddio oedd a dyna na, ni'n gweld yn union hynny. Harry John sy'n dod i'r cae. A yn neis gweld Tony Pennock a'i fraich o gwmpas Harry John, 17 yw mae'n stori hyfryd yn Ewrop. Oedd lot o stwff ar y gwahanu cymdeithasol. Ar ôl y gêm yn Ewrop, Harry John yn mynd i stafell i ofyn i gael gair y Tony Pennock. A na gyd oedd eisiau gwneud, oedd diolch i Tony Pennock am y cyfle iddo fe i gael chwarae yn Ewrop. Mae hwnna'n dweud llawer am y gŵr ifanc yma, dwi'n credu, gyda Tony Pennock, ond yn ei ddagre ar ôl y digwyddiad yna. Ti'n siŵr, o chwaraewr ifanc, o chwaraewr da iawn, technegol iawn. Oedd e'n bwysig iawn iddyn nhw blwyddyn diwetha, oedd e'n edrych ar ôl bel yn dda iawn, a dwi'n credu Nicky Hayne a roed y cyfle iddo i gychwyn i Hwlffordd 2 flynedd yn ôl, a'r sy'n mae fe heb edrych yn ôl chwarae teg iddo fe. Dwi'n credu mae cwbl o glwbiau proffesiynol ar ei ôl, ond mae angen i dysgu i tred yn y gyngrair a gobeithio gyda gêm da heddiw. Wel, am ergyd, colli Whitmore, 2 gol wrthnos diwetha yn ebyn Aberystwyth. Fe yw'r prif sgoriwr ar beder i Hwlffordd. Yn ceisio ymateb i fod yn deg iddyn nhw. Hawkins di edrych yn fywiog pan mae wedi cael y cyfle, ond bydd colli Whitmore i ychwanegu at y rhestr na o anefiadau. Oedd yn broblem yn bent host i Hwlffordd wedi dechrau'r ail hanner. Dipyn gwell yn hanner cynta, sydd ddim mor anodd o hynny, tas ych chi wedi gweld yn yr hanner cynta. Mae Cummings wedi bod yn fywiog, Shepherd yn erbyn i gyn glwb, Ponty yn bygwth, Hunt, y sgoriwr, ymlaen i'r canol. Mae yna gyfle i Hwlffordd wrth ymosod y cyffyrddiad cynta i'r eilydd ifanc. Harry John. Mae efaill ar y fainc hefyd. Iddyn nhw, gyda llaw, Dan John. Felly mae Dan sydd wedi dod ymlaen, mae'n Chris di drysu, dwi'n syniad. Harry yw e. Job sal, gan y Sylwebaeth. Abrwsesi. Hwlffordd. At Bog. A mae'n gêm hollol wahanol. Ddim yn syfydanol, dyn nhw'n cael bygwth cwpl o weithiau, ond felly mae pawb yn hoffi chwarae'r hanner yma, achos mae'n un o'r Ponty'n ymosod hanner cynta. Mae pawb yn hanner Hwlffordd o'r cae, mae pawb yn hanner Ponty o'r cae, ond dalwch man, achos mae hynny dechrau newid y bosib. Gyda Hunt eto, sgoriwr. Caradogan yn opsiwn. Danny Williams yn fawr yn asgell. 10 munud i mynd, dal yn gol i ddim. Not yn barod i hyrddio hon mewn. Not i daflu, a not arall yn y gol i Hwlffordd yn ceisio rhwystro Pontypridd. Jenkins yn cael ei ben iddi. Unrhyw un yn cael ei penne iddi. Jenkins eto yn clyrio. Lewis, hyfryd. Sgiliau. Slick. Ponty'n pwyso. Ac yn creu hefyd. Yn digon yn ôl. Yn amddiffynol. I Hwlffordd yn neud i gwaith. Mae'r rhain gol i ddim. A'r gol na. Ar ôl 10 munud yn dal i wahanu nhw. 10 munud mewn i'r ail hanner. Yn ei wylio hon eto gan Lewis. Pam lai. Sgiliau gwych rhywbeth dwi'n methu erioed wedi gwneud. O'n i'n mynd i holi sydd na Lewis arall yn gallu gwneud rhywbeth tebyg. Na, dim fi tebyg o bo. Fi'n lwcus pasio bil. Wedi pasio dŵr am y llais, so mae'n un broblem. Emlyn Lewis i cadw cwmni fi yn y pwynt sylwebu rhag ofn bod chi newydd ymuno gyda ni pwy arall. Amddeiriad iawn. Amddiffynwr Met Caerdydd. Owen sydd drwodd. Bog nawr de. Mae yna bedwar yn cywio yn y canol i Hwlffordd. Bog yn gosod i nôl yn syth at Ratcliffe. Yr arthi yn y pen draw. Hawkins ar ergyd. Ond safle mor addawol o ran Hwlffordd. Tari Sewin yn mynd at y bel. Fi'n siŵr beth mae'n Jared Wright yn neud.
passer bach rhy gynnar tuag at Borg ddim yn siŵr beth i'n neud. Croesiadiadau o Hawkins, ond Radcliffe yn digon saff yna chwarae teg. Fi'n credu, oedd Owen yn galw am honna nôl, achos oedd wedi gwneud yr hyn sy'n gallu gwneud gymaint o wahaniaeth. Oedd wedi stopio, a weithiau pan mae rhywun yn stopio, mae yna le yn ymddangos. Owen ar rhediad y bas draw, gyda'n aros amdani yn y canol gan Borg, nath hi'n cyrraedd. Eto, lot gwell gan Hwlffordd, Borg. Eto, Oscar Borg yn gadael i. Hawkins, clyfar ar droed hyd yn oed. Yn uchel, gan Jack Wilson, cegrydd y tîm cartre. Felly weld fod Hwlffordd yn achosi tyma bach o broblemau ar hyn y bryd tuag at Pontypridd, a mae hynny'n bositif tuag at tîm Tony Fenwick. Wilson Bryan uwch a Brazil sy'n achosi problemau, ond beth sy'n bwysig bod Dan Hawkins yn dod yn fer i mewn y bêl, mae'n troi hefyd ar y bêl, a mae'r amlwg yn y canol, Keston Davies, gyda'r ddim yn dilyn Hawkins, a felly mae fe'n achosi cwbl o broblemau, a cael y chwaraeol gan y Kai, fel Harry John, fel Tyrese Owen o flan ar y Kai hefyd. O'n i ar fi'n gofyn i am Lewis beth oedd di newid, fe newydd crynhoi'r cyfan i chi fyna o ran Hwlffordd. Ddim byd mawr, ond cwpl o bethau bach yn gwneud gwahaniaeth mawr wrth i reolwr Pontypridd Andrew Stokes. Pwyll. Peidiwch poeni ar y blaen. Hawkins eto, fel wedodd Emlyn Lewis, yn dod yn ddofn, yn troi. Yn sydyn, maen nhw'n glir eto. A mae yna gyfle arall fan hynna, Brwsesi sy'n y canol. Yr eilydd ifanc, Harry John, yn dwyllodrus. Gormod i'w wneud yn y pen draw gan John. Ond eto, dyn nhw 3 yn erbyn 2, os nad gwell. A mae'n ras fan hyn, ond not yn gadael i fownsio yn dwt. A maen nhw'n hapus i fynd yn syth hefyd. Gallwn ni weld ar hyn o bryd, mae'r gêm yn lot fwy o tempo yn y hanner cyntaf. Hwlffordd, wrth gwrs, angen y bêl yna, ond mae Pontypridd yn cael, maen nhw eisiau'r gol arall, jyst i felly seilio'r nerfs, nerfa tyma bach hefyd. So, mae fe'n lot fwy yn y gêm, fwy o intensity mewn ffordd yn Saesneg. Mae'n oeriol yn y tywydd, ond mae'n poethi ar y Kai. Newn ni gymryd hynny, dwi'n credu. Jenkins uchelgeisiol, ond chi'n gwybod be, mae'n ôl gyda John. A Brwsesi, Chris Melin, yn amgylchynu. Oedd y Chris Gwyn a D yn gadarn hefyd. Williams, yr eilydd, Shepherd, wedi parhau ei rediad. Williams, Shepherd i cipio yn ôl, pawb yn deifio mewn ar un o bryd. Hanner awr di mynd, prau, hanner awr i fynd, dylen ni ddweud, dim hanner awr wedi mynd, Shepherd yn amlwg. Pawb yn edfan mewn, Blair, na ni ddisgrifio'r digwyddiad bach yna, Tyrese Owen, nôl at Williams. Hwlffordd yn Ewrop dros yr haf. Colli 4 tymor yma Hwlffordd, ond colledion yna yn erbyn yr 4 ucha. A nawr mae'r eilydd Williams yn mynd amdani, ond yr amddiffynwr Williams yn ôl, y ddau yn erbyn i gilydd. Colledion Hwlffordd yn ddiddorol, gollen nhw 2 yn olynol yn ddiweddar, ond pan chi'n gweld mae'r clybiau yn ei herbyn nhw, ddyseintiau newydd, ceg hon ar dre newydd. Felly, mae'n anodd colli 2 yn olynol, ond dwi'n sioc yn erbyn Rhein Archoedd. A mae fe'n gallu weld fa mor gyflym a pethau gallu newid yn y gyngor hefyd. 1 fuddugoliaeth, 2 fuddugoliaeth, a ti'n seithi flan y tabl hefyd. So, yr un peth efo, os ti'n golli 3-4 gêm yn olynol, mae'n meddwl bod e'n diwedd y byd, ond diwedd ddim. Pontypridd yn edrych am ail. 2 gôl ond wedi sgorio drwy'r tymor cyn y gêm yma. Di ychwanegu at hynny. 2 fuddugoliaeth hefyd. Ac, os chi'n dda gyda'ch mathemateg, yn amlwg di ennill y 2 o gôl i ddim. A maen nhw'n sgorio, maen nhw'n dieddol o ennill. Os ennill nhw eto o gôl i ddim. A di ennill yng nghwpan y gyngor o gôl i ddim yn erbyn Aberystwyth. 2 fuddugoliaeth yn erbyn Aberystwyth tymor yma, hyd yn hyn. 1 yn y gyngor, 1 yn y cwpan. Barry, y fuddugoliaeth arall.
i Pontypridd. Lee Jenkins ar draws. Ond yw gyfnod pwysig yn y gêm i'r ddau dîm. Hwlffordd wedi cael dechrau da iawn yr ail hanner, ond dyn nhw ddim wedi llwyddo cael y gol. Ydy Pontypridd yn eisiau setlo fan hyn. Yn cael y rheolwr cwpl o weithiau yn gweithio chreuwyr i wneud yn union hynny. Cael ei gorfodi yn ôl, dal i fynd ma nhw. Pwynt, ceisio rhyw sodliad bach, ond Owen yn barod am honna. Pawb yn acrobataidd, ar hyn o bryd ydi wedi mynd allan. Sgorio'r pnawn i chi, just i atgoffa. Ond mae sôn am y clybiau yn y bencampwriaeth hefyd, pam lai Caerdydd yn gyfartal dy Watford, un yr un Caerdydd yn 8fed. Nawr Abertawe di ennill y 2 un yn Plymouth, Oli Cooper yn misg y goliau, maen nhw'n 12fed, Wrexham yn 7fed, ennill yn Crawley o gol i ddim. Oli Palmer ar ôl 2 mynd ar 10, Cannon yn cael coch i Wrexham, a Casnewydd yn colli gartre yn erbyn Harrogate. Maen nhw hanner anghywir y tabl ar hyn o bryd. Casnewydd. Will Evans has got eto. O'n i ar fi'n gweud, un o gyfeillion Emlyn, Will Evans yn sgorio eto. Dal mewn, fi'n cymryd bod chi dal mewn cysylltiad, dwi'n mwynhau bywyd gyda Casnewydd? Mae'n mwynhau bywyd, os ddim bynnag oedd ydy. Ond ydy, mae'n mwynhau bywyd, ni'n chwarae gêm yn golf dyw, di pythefnos nôl. Mae'n hapus iawn neu fywyd ar hyn o bryd, a mwynhau Bill Droid sydd yn bositif iawn. A mae'n credu oedd pawb mel bydd Casnewydd yn reit ar y gwylodion. A fi'n credu ar hyn o bryd mae'n neud yn iawn. Wrth gwrs mae angen gwella, ond yr un mae Will yn mwynhau amser. O, allai credu. Watts. Hwlffordd. Angen taro nôl fan hyn. Abruzesi. Mae'n bod yn weddol amlwg Abruzesi. Bog yn opsiwn iddo. Harry John, 17 mlwydd oed. Mlaen fel eilydd i Hwlffordd. Ond i elwyddio ddwywaith, 2 anaf yn taro Hwlffordd. Owen. Mae'n anodd cael y bil o draed Owen. Mae'n cadw'r meddiant yn dda fan hyn, ond yn gallu creu na'r cwestiwn nawr. John, Harry John, lledu pethau. Williams yn opsiwn o'r cefn. Yr ergyd o bellter, chi'n gwybod be, oedd Hawkins bron cael ei droed i honna i drysu Ratcliffe, ond oedd Ratcliffe yn barod amdani ar ergyd gan Wilson. Wedi symud y bel o un ochr arall, y Kai Abruzin dod i Terry Owen, fast da iawn o Terry Owen i Harry John, a Wilson yn achosi problemau fyna. Oedd Dan Hawkins yn agos iawn, a bydd Ratcliffe methu heb wneud lot o beth i'r amser yna. Margetson o'r cefn, syth mewn i Watts. Owen, mae'r cyffwrdiadau bach mae gan Owen yn dechrau dylanwadu, jyst y cadw'r symudiadau i fend, mae'n chwilio lle, reit yng nghanol y cae hefyd. Owen, mae fe eisiau'r bil, mae Williams yn edrych am Harry John. Mae'n yna drosedd yn y pen draw. Tabown sydd fyny na, o'r cefn. 5 munud ar hugain i fynd, dal yn gol i ddim i Pontypridd. O ran Pontypridd a'r goliau yma, a'r diffyg goliau yma, 10 gêm di mynd, felly 2 nhw wedi sgorio cyn heno, ond o ran patrwm y gemau, mae 5 o'i gemau nhw di gorffen yn gol i ddim. 2 nhw wedi mynd o blaid nhw, ond un o pan maen nhw'n colli o gol i ddim. Felly 5 wedi gorffen yn gol i ddim, mae 3 wedi gorffen yn ddisgol. Mae'n anhygol, cyn lleied y goliau sydd jyst yn y gemau'n gyffredinol gyda Pontypridd. Ond fe gyma'n o hon Emlyn os yw'n gorffen fel un heno. O, mae Owen di ymateb, mae fe wedi cael cerdyn melyn. Mae'n bwysig nodi hynny. Be fydd y dyfarnwr yn neud fan hyn? Lewis i mewn a hefyd o ran Pontypridd. Jyst bach o ddadle, ond dwi jyst yn edrych am y dyfarnwr oherwydd ymateb Owen a'r ffaith bod wedi cael cerdyn melyn. Bach o ddadle. Ddim llawer yn ni. Just y cerdyn melyn na sy'n neud fi feddwl beth ddaw fan hyn. Ydy ti'n poeni yn y sefyllfa yna? Byddai'n poeni, chwaraewr Pontypridd yn gwybod yn iawn beth oedd yn neud. Gwybod yn iawn bod ar cerdyn melyn. Fi'n credu bod ymwneud â cerdyn melyn fan hyn, achos mae Lewis di cael un, mae Owen di cael un. O, chi'n gweld hi'n dod. Cerdyn coch sy'n dilyn. Maen nhw lawr i 10 dyn. 2 di gadael oherwydd anafiadau i Hwlffordd. A nawr maen nhw lawr i 10
Tyrese Owen, oedd ar gerdyn melyn o'r hanner cyntaf yna. A dyma pam mae fe newydd cael un arall. Wel, not yn hedfan mewn ac yn iwthio fe. Mae fe'n ymateb, mae fe'n codi fraich. Ddim yn sioc enfawr bod wedi cael cerdyn melyn arall fan yna. Ti just methu wneud yna ar yn y bryd dol yn anffodus. Mae'n cerdyn melyn, unrhyw beth ti'n wneud mae'n cerdyn melyn. A mae hyn obviously wedi cael effaith ar y tîm a effaith ar y gêm. Just yn roedd sili fi. Ond yn dod mewn iddi hefyd. Hwlffordd, sut fydd hynny yn effeithio pethau. O'ch chi just yn gweld y cyfan yn datblygu. Lewis, croesiad da. Hwlffordd sydd yno. Yn ceisio gwrth ymosod, gan nhw gyfle arall i wrth ymosod. Mae'n ras fan hyn, 4 yn erbyn 1. Nawr de, ydyn nhw'n gallu cael y bas ôl yna yn gywir. Harry John, Hawkins ar ergyd dros y bar, mae'n mynd am gyfle. Ond y cyfle yn diflannu. Cyfle di greu gan Wilson ond hefyd cyfle di wastraffu gan Wilson fan hyn. Dyn ni'n mor dda. Rhaid i Pwynt just y flan. Not dwi'n cedi. Just colli mas. Just car ymlaen efo'r bêl. 4 yn erbyn 1. A gyda'r chwaraewyr yn dod nôl o Pontypridd tu ôl nhw. Car ymlaen efo'r bêl. Car ymlaen efo'r hediad. Just neu'n mor anodd i Dan Hawkins. O 4-1. Nath 1 yn erbyn 1. A seithi o tu allan o'r Cosby. A wedyn gwrs Cosby, sori. Mae lluniau yn dweud y cyfan weithiau. Nag un nhw. Yn edrych i'r awyr. Rhyw o chenaid bach. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Hanner tipyn gwell hefyd. Un i ddim Pontypridd ar y blaen. Oedd yn driffwyd mawr iddyn nhw, so allan nhw ddal mlaen. A Brwsesi sy'n disgyn Tybone. Peniad taclus at Jenkins. Da am ddiffynwr canol. Da iawn gan Hwlffordd. Sgiliau hyfryd gan Wilson. Lawr ar y dde. Wilson wedi bod yn amlwg yn y munudau diwethaf yma. Mae'r chwarae'r da iawn pryd mae'n cael mewn o'r gêm a pryd bach o lled efo. Mae'r rhedeg yn dda iawn. Ond wedyn ambell waith, just beth mae'n dewis i wneud efo'r bêl sydd yn just felly yn stopio fan hon. Sgil arbennig o dda fan yna gan Wilson. Os dy pwysau ar y bêl. Mae'n hyfryd, mae'n hyfryd. Hwlffordd, lawr i 10. Jenkins yn codi. Peniad. Mentris yn ôl. Pawb yn edrych ar ei gilydd. Luke Cummings a Ratcliffe. O Jenkins just yn hyrddio un yn at honna. Oedd fi'n siŵr, Cummings a Ratcliffe, ddim yn siŵr beth o'n i am i wneud. Cummings gobeithio mynd ôl teg at i ddwylo Ratcliffe. Ond fel ni'n sôn, Jenkins, Tybone, maen nhw'n treol rhoi eu corff ar y llinell fan hyn. Maen nhw'n fygythiad. Dan Hawkins. Reit, mewn am y gol. Ratcliffe yn dyrnu. Oddi ar y linell. Bron. Williams. Cadw meddiant maen nhw. Pawb yn hanner Pontypridd o'r Kai. Tybone yn ceisio'r sodliad bach. Yn edrych am Hawkins. Wedi cael iddo fe yn y pen draw. A Brwsesi yn opsiwn. Sodliad. Clyfar. Harry John. Y bas ddim digon cywir. Yn ei gosod i yn ôl at yr eilydd ifanc. Maen nhw'n bygwth eto i fod yn 10, lawr i 10. Maen nhw wedi ymateb. Ymateb yn dda iawn, rhaid gweud. Cwbl o gyfleoedd nawr. Mae'n siŵr beth oedd pawb yn dropio off Dan Hawkins fyna. Pas gwych at Wilson. Ond just pwysig yn y pas gan Jenkins fyna i Harry John. A dim ysyn digwydd am ddiffyn o'r canol yn treol cael gol. A Brwsesi, postyn pesha am y Tybone. O ddim di gweld y bêl uwch i ben wrth iddo fe droi. Wel, di Tony Pennock ddim yn hapus dran y cyntaf, mae'n siŵr. Maen nhw'n dangos cymeriad fan hyn. Wedi colli 2 chwaraewr dro anafiadau. A chwaraewr pwysig hefyd. Lawr i 10. Owen di cael cerdyn coch. Maen nhw'n ceisio llusgo un nôl mewn i'r gêm yma. Whitmore a McNamara di gorfod gadael dy'r anafiadau yna i ymuno a rhestr o chwaraewyr sydd wedi hynafu. Wel, ond nhw'n darllen hwnna o bell. Pontypridd yn awr tro'r tîm cartre.
Yw i geisio wrth ymosod. Colli ffordd yng nghanol y cae. Ond byddwn nhw'n hapus i wneud hyn am yr 20 munud ola. Cadw ddyn y cefn. Yr afi popeth, y capten. Jared Wright at Cummings. Sy'n chwarae tipyn dyfnach erbyn hyn. Fi'n credu bod hi'n deg dweud hynny. Lot o ddyfnach. Mae Margaretson yn rolio mewn pryd mae Pontypridd efo'r bêl rolio mewn yn ganol y cae i helpu Lewis yn edrych ar ôl y cefn, yn y tri yn y cefn, sori. A wedyn Cummings yn dropo lawr. Not at Hunt, symudiad da, Caradogan! Ar garlam! Ar gol! I Pontypridd! Symudiad hyfryd ac am y tro cynta tymor yma. Mae'n wedi sgorio 2 gol mewn gêm. Maen nhw wedi dyblu eu cyfanswm o goliau am y tymor. A mae'r treffwynt na yn agosau. Pontypridd 2, Hwlffordd dim. Felly, wel, tyma bach fwy o meddiant at Pontypridd fyna. Lawr ochr chwith. Hunt yn ffeindio Caradogan yr hediad a gol gwych. Gol gwych. Dim siawns efo not yn y gol fyna. O, mae'n hyfryd. Mae'n mesur honna. Neud i edrych yn syml. A neud y gwaith anodd i edrych yn syml. Y peth mwyaf anodd yn ôl yr holl ymosodwyr yma. Roedd bel yng nghefn y rhwyd. Mae'n bod yn anodd iawn i Pontypridd tymor yma. A mae hwnna'n hyfryd. Edrych yn rhwydd fel ti'n sôn, Dil. Ond eto, tyma bach fwy o meddiant fel Pontypridd. Edrych ôl y bel tyma bach. Ond ni'n sôn yn Luke Cummings dod lawr y cae. Margaretson efo mewn. Just bach fwy o control efo Pontypridd. Am y munud ei ddau. Achos mae Hwlffordd efo 10-10. Lawr o'r chwith. Pas gret gan Not tuag at the Hunt. A croesiad gret gan Hunt. Tynnu fy'n ôl tuag at Caradogan. A nawr, drychwch arno nhw'n mynd. Shepherd yn mwynhau yn erbyn i gyn glwb. Mae'n edrych yn fygythiad. Nawr y chwith eto, Williams, yr eilydd, Caradogan. Fan sy'n arall. Mae wedi gweithio unwaith. Shepherd, y feddwl amdani. Gwaith amddiffynol pwysig gan Harry John. Jared Wright, nôl at Lewis. Keston Davies. Ond mae yna fwy na Keston Davies di sgorio chwarae agored i Pontypridd erbyn hyn. Hunt yn sgorio'r gynta, yn creu'r ail. Caradogan yn sgorio. Jack Caradogan. Oedd hwnna'n hyfryd. Mae wedi bod yn amlwg sy'n gydol y gêm i fod yn dig. Mae'n sôn am chreuwyr ifanc 19 yw Caradogan. Williams yn penio, y bel di mynd allan. Hawkins at Wilson. A Hwlffordd. Oedd wedi bod yn bygwth gymaint cyn yr ail gol na. Eto, maen nhw'n dal i greu. Dim i noson nhw fan hyn ym Pontypridd. Ond Tony Pennock eisiau rhyw hwb, momentum, oedd y gair mawr. Di ennill yn ebyn Aberystwyth ar ôl gêm gyfartal yn ebyn Met Caerdydd. Hynny ar ôl colli tair yn olynol. Chydig bach o momentum, hynny yn diflannu'n gyflym. Mae'n diflannu'r un mor gyflym yma fe'n gyrraedd. Hawkins, Jenkins cyfown yn y canol. Ratbydd allan. Mae wedi taro i chwaraewr i hun sydd lawr. Fi'n credu bydd y gêm yn stopio fan hyn. Anna fy'r pen. Margaretson sy'n teimlo hwnna. Mae'r amddiffynwyr yn llongyfarch i gilydd pa mor bwysig yw'r llechen lan yna o'r Emlyn. I Pontypridd bwysig iawn chwarae teg fel clwb a fel hyfforddwyr yn siŵr maen nhw wedi ffocysu ar i ddim ildio gol fel yn sôn. Un i ddim yw'r bron efo bob gêm yn wedi chwarae neu so mae'n bwysig bod ddim ildio gol. Ie, hanner i gemau cyn heno wedi gorffen yn gol i ddim. Naill ai o'i plaid nhw, neu yn ei herbyn nhw. Ddau di mynd o'i plaid nhw. Maen nhw ar fi'n ennill i trydedd gêm o'r tymor. Os agos rhywbeth dramatig dros Ben yn digwydd fan hyn. Chi beth yn gwybod? What? Caradogan yn ei herio. Jenkins, Williams.
A'r Williams yn y Cris Melyn yn herio amddiffyn. Cris Gwyn, dros i'n drysau. Tybown. Chwaraewr rhyngwladol Malta ar ei ffordd i ymuno â carfan Malta ar gyfer gemen erbyn yr Eidal a Ukraine. Gemen rhagbrofol Euro 2024 a dyna sydd ar y gorwel i Gymru. Gem bach ar y cae ras gynta yn erbyn Gibraltar. Fydd ni'n anos fercher i chi yn fyw o'r S4C a wedyn nos Sul nesa Cymru-Croatia. Luka Modric a'i gyfeillion ar y ffordd. Amher i Gymru fydd honna. Dim Aaron Ramsey, cofiwch, allan am gyfnod hir. Dim Brennan Johnson chwaith. Dim Brennan Johnson chwaith. Dim Brennan Johnson, ie, wrth gwrs. Ambell i anaf yn ddiweddar, Brennan Johnson. Ond ie, gath ergyd fach yn chwarae Spurs. Ydy draw atoch chi, Harry Wilson, David Brooks, Dan James. Kiefer Moore yn ôl ar ôl gwaharddiad. Jenkins yn codi. What? O, Tybown mae'n drwg da fi, yn ceisio cyrraedd na gynta. Ie, mae'n ddiddorol. Gyda Ramsey a Johnson allan. Chi'n anghofio fe'n ymosodol sydd da Cymru pan chi'n enwi Dan James, Harry Wilson, David Brooks, Kiefer Moore. Oedd e am yn opsiynau yna. Mae fwy o opsiynau efo nhw ar un y bryd, does. Ond, mae'n fod yn anodd dros ben cyrraedd yr ail safle yna gyda Twrci wneud yn dda, Armenia i synnu Cymru. 3 gêm i fynd, gyn i weld beth ddaw. Gêm ail gyfle o bosib flwyddyn nesaf. 12 munud i fynd fan hyn. Bydd Hwlffordd yn gallu cipio 1 gol. A wedyn pwy o wyr. A targed nesaf iddyn nhw. Dechrau lot gwell i'r ail hanner o ran Hwlffordd. Ponty mynd ar y blaen ar ôl 10 munud yn y hanner cyntaf. Hunt yn sgorio. A nhw'n dipyn gwell na Hwlffordd yn yr hanner cyntaf hefyd. Hwlffordd yn dod allan yn yr ail hanner. Tipyn mwy ymosodol. Ond i colli 2 chwaraewr gyda'r anafiadau am lawr i 10 dyn erbyn hyn. Owen yn cael 2 gerdyn melyn. Ponty wedi cael digon o gerdiau coch tymor yma. Mi oedi weledd honna'n glanio. Nawr i 9 dyn mewn 1 gym. Lewis a Shepherd yng nghanol y cae. O, na, mae gadw'r bel am 10 munud. Dyna maen nhw'n neud fan hyn. Margaret Sunday camu mewn i ganol y cae unwaith eto. Caradogan, sgorio'r yr ail. Cummings colli ffordd. Hawkins a Harry John yn cyfuno. Cadw'r bel, ond nhw'n ddofn yn hanner i hunain a Lewis yno gynta. At Williams. Williams o Pontypridd yn erbyn Williams o Hwlffordd. Ar Williams o Hwlffordd. Cario'r bel. Hawkins. Wilson. Ond uchelgeisiol, wedi gweld Abruzesi. Nath e'n taro honna'n gywir. Just gêm yn ffisio allan mewn ffordd dil, rili, yndi. Mae fy Hwlffordd lawr i 10 dyn. A Pontypridd ddim diddordeb, rili, ymlaen y ca. Mae'n digon hapus i edrych fel y meddiant y bel. So mae fe just yn teimlo bach yn fflat ar un y bryd. Teimlo bach fel game youth team. Fydd Pontypridd wrth i bodd da hynny hefyd. Fi'n aros am yr chwiban. Mae un o'n nhw'n mynd i fod yn drosedd. Yn bersonol, fi'n credu 2 drosedd mewn na. 2 drosedd yna, ie. Ond mae'r dyfarnwr yn gwneud iawn, mae wedi gadael y gêm fynd dros y gêm gyfan. Dwi'n chwibanu ar bob amser, ond ie. Mae le 2 ffawr fyna. Eilyddio. Pontypridd sy'n gwneud hynny. Kieran Lewis yn gadael. Curtis Rees daw ymlaen yn ei le. Un arall o gyn chwaraewyr Hwlffordd. Nath e'n gadael haf yma. Haf cyn hynny. O ran Curtis Rees. Mae bron yn benblwydd arno fe. Penblwydd ei unig gol yn uwch gynghrair Cymru. Mis Hydref diwetha gath e honna.
Dwi'n credu bod yn dod ymlaen i gael un arall. Dod ymlaen i helpu nhw warchod y fantes yma. A mae'r ail gol na wedi gymryd o aneth. Cerdyn coch, ail gol. Yr gêm yn newid yn y munudau yna. Achos oedd Hwlffordd yn bygwth. Wedi dod yn agos mwy nag unwaith. Ond ddim wedi torri drwodd. Hawkins sy'n croesi. Pawb yn disgyn. Wel, sneb yn mynd i gael penderfyniad. Y ffordd mae'r gêm wedi mynd hyd yn hyn. Llych chi'n ngofio am hynny. Oedd hi bron glanio at Harry John. Sy'n gyda'r meddiant erbyn hyn. John ifanc. Mor addawol. A dyna pam peniad! Clir gan y capten. Oedd hwnna'n bwysig gan Jared Wright. So mae Hwlffordd dal yno. Sgiliau hyfryd. Hawkins i mewn i'r cord. Ratcliffe yn cael ei law iddi. Campus gan Ratcliffe. A nawr o un Penacau i'r llall. Mae'n ras. Williams yn erbyn Watts. Williams i Pontypridd. Cymorth yn cyrraedd o'r cefn. Ond oedd Bog wedi gweld y bygythiad. Oedd Luke Cummings wedi rhwythro o un Penacau i'r llall. Oedd coesau 31 oed na falle. Wedi blino erbyn hyn. Yn chwarae teg. Ond yn teimlo bod y gêm yn diflannu i ddim. Ond oedd Ratcliffe yn barod am y bygythiad pan ddath y symudiad na gan Hwlffordd. Gen i weld y symudiad eto pan gewn ni gyfle. Mae'r chwarae ddim yn stopio ar hyn o bryd. Dau clyfle i'r ddau dîm yn yna. Hwlffordd ei dda, Hawkins ei mor dda lawr o asg chwyd. A wedyn Dan Williams basio Caradog. Oedd Caradog yn edrych am Cummings dwi'n credu oedd yn yr ochr dde, ond nath bod am ddiffyn yn dda. A neis gweld rhyw fath o spark yn y gêm, ond dwi'n yn siŵr a fydd Pontypridd rhy hapus am hynny. Dwi'n credu bod nhw eisiau fod yn, just fel ma'n neud nawr, edrych ôl y meddiant, lladd y gêm. Wel, am bas yn uchel ac yn uchelgeisiol, ond yn gywir at Hunt. Sgorio'r y gol gyntaf, dyw Hunt ddim wedi stopio i fod yn deg. A Williams wedi bod yn amlwg ers dod ymlaen fel eilydd hefyd, ond yn troseddu wrth i Jenkins fynd lawr. Ie, Cummins jyst i edrych just bach yn rhy flat mewn ffordd a syth drwy y goes fe. Ond eto, Radcliffe yn dangos pam o'r bwysig mae Pontypridd. A gallu gofyn cwestiwn ar y diwedd y gêm os oedd hynny wedi mynd mewn. So, ie. O, Radcliffe yn golgeidwad o safon. Llechen lan na. Dyna sydd ar ei feddwl yn y munudau ola yma. Ychwanegu at y cyfanswm. Tymor yma wedi cael 5 yn barod. 6 llechen lan. Dros hanner i gemau. Unfed gêm ar 10. Oedd yn ceisio cael 6 llechen lan. O'n i'n dweud llawer am Pontypridd. Ddim wedi digwydd eto, cofiwch. Mae Harry John yn ceisio newid pethau. John yn opsiwn eto. Nôl maen nhw'n mynd. Jenkins. Wilson. Williams o'r cefn. Mae yna eilyddio. Luke Cummings sy'n gadael. Ac yn dod ymlaen yn ei le. Mae Owen Pritchard. Dyna'r newid. O ran Ponty. Owen Pritchard gynt o Gaerdydd. Oedd ei enw yn ymddangos tipyn ar 11 fel un i'w wylio. Oedd Colwell ar yna yn torri drwodd. A mae Jack Wilson di gadael. Ac enw cyfarwydd am fwy nag un reswm yn camu i'r cae. Rio Dyer. Oedd na'n arall yn chwarae rygbi yn gynharach. Ond Rio Dyer sy'n mlaen, falle byddwch chi'n cofio ei dad, Andy Dyer, oedd yn sydd wedi bod yn reolwr yn y gyngred yma. Ardal Port Talbot. Castell Nedd hefyd, yn ei gysgwrs dyfyn gynharach am Rio. Oedd e'n gobeithio byddai fynd o'r cae, falle dim yn yr amgylchiadau yma. Ni yn y munudau ola. Mae Pontypridd ar fi'n cipio buddigoliaeth. Sy'n teimlo'n arwydd o cawl.
Chos mae diffyg goliau wedi bod yn stori. Gynnwys mae pawb yn dechrau sôn am rhywbeth wrth i Hwlffordd fentro braidd yn y cefn. Lle bod y chwaraewyr yn ceisio anwybyddu rhyw bwnc neu rhyw stat fel ni'n gweud, ond mae'r diffyg goliau wedi bod yn broblem ac yn bwnc llosg o ran Pontypridd. 2 gôl cyn heno. A maen nhw wedi taro 2 yn barod. Yr unig beth sydd ar ôl i Amlin Lewis wneud cyn diwedd y gêm yw dewis seren y gêm. Nid ydyn fwy na hynny, wrth gwrs. Dwi'n siarad y fi. Ond seren y gêm yw ddewis. Ni weld fe fydd hynny yn y man. Ond mae Hwlffordd wedi cipio'r meddiant eto. Ambell i eiliad bler gan Pontypridd. Ond maen nhw'n gadael yn y cefn eto. Pa mae angen bod? Mae'n achosi problemau yw hunain fwy na lai. Wedyn, mae dewis ola, maen nhw mewn yn y gwagledd sydd ar gael. Ond maen nhw just yn creu problemau hunain. Maen nhw'n cael rhyw fath o glyfau. Just neud yr dewis anghywir. Caradogan oedd y bygythiad. Harry John nawr. Dwi'n gweld Mike Pontypridd fe godon nhw fel un i gwyno am y dacl yng nghanol y symudiad na. Watts o'r cyffyrddiad yn ôl at Bog. Dath mlaen yn gynnar. A Bog eto at Abruzesi. Hawkins. Wel, maen nhw wedi gwneud i gorau. Dwi'n eisiau hynny swnio nawddoglyd. Mae Hwlffordd wedi cyfrannu at y gêm, creu cyfleoedd hefyd. Mae'n ddiffyn Ponty wedi bod yn gadarn. Mae Ratcliffe mor gryf yn y gol. A dyn nhw wedi helpu una'n chwaith ar y degau. Hwlffordd, pa modd na gyfle, bas ola na, jyst ddim wedi bod digon cywir. Mae Hwlffordd wedi gwella yn y rai hanner rhaid gweud. Ond nhw'n dechrau dod mewn i'r gêm, oedd creu cyfleon, creu problemau tuag at Pontypridd. Ond ers bod tair eisiau wedi cael ei mynd off y ca. Dan fan off y ca ers hynny, mae Pontypridd wedi ffeindio fe'n digon rhwydd. Wrth gwrs, mae Hwlffordd wedi dod mewn ambell waith, cael cwbl o gyfleon fel maen nhw am, ond nhw sydd wedi gwneud dewis anghywir a methu gwneud y fwy o'r cyfle maen nhw wedi cael. So, mae chi'n gwylio'r ail chwarae, ni'n gwylio Shepherd a Harry John yn cael rhyw ddadl bach. Harry John yn rhwystredig dros Ben. Shepherd gyda Hwlffordd tymor diwetha yn sgorio'r gico'r smotyn ola lwyddiannus yn rownd arfynol y gemau ail gyfle i fynd â Hwlffordd i Ewrop. Ond gyda Ponty erbyn hyn. Hawkins i'r canol. Drwy pawb yr athu. Dim cyffyrddiad gan neb. Keston Davies yn darllen honna. Dim problem. Mae'n siŵr fod i ni sydd ddim yn chwarae'r gêm gymaint â chi yn y gyngor yma. Faint o waniaeth mae'r coch na yn gwneud mewn gêm fel hyn? Yn enfawr. A fel, mae bob gêm yn y gyngor mor dyn ar hyn y bryd. Os chi'n gwybod y seintiau newydd efallai, ond fel 10 dyn, mae'n jyst yn anodd. A mae hynny cael effaith enfawr o'r gêm, dau cerdyn melyn am ddim byd, really, ond yn anffodus yn y rheolau dyddi yma. Fi'n siŵr bod y farn yn cytuno bod e'n gerdyn coch, achos y rheolau lle maen nhw'n ddilyn. A da chi'n methu wneud hynny fel chwaraewr yn y gyngor ar hyn y bryd. Amlin yn sôn am seintiau newydd gyda llaw ar y brig, fel byddwch chi'n ysgol. Ennill o Bydd un ym Mhen y Bont. Coch fyna hefyd i Ben y Bont. Pam nhw'n o'r blaen o gol i ddim. Ond Brad Young wedi cael 2 gol arall. Dyna pam nhw'n eisiau sôn am hyn. Nath ymuno o Aston Villa. Cwpl o wythnosau yn ôl. Cadw Melyn yn ymddangos i Not. Mae Young yn diddorol cael ei ddau gan Villa syth y seintiau. 4 gol mewn 6 gêm ers ymuno. Mae'n swnio fel bod nhw wedi cryfhau eto. Rhyw broblem fach i amddiffynwyr y gyngor bydd Emlyn wrth i fod ar newyddion yna. Na, nath ni chwarae'n erbyn el. A mae'n hanner awr cyntaf nes i chwarae'n erbyn el. O'n i'n poced o, rhaid i gweud. Oedd e chwaraewr da iawn, siarp, cryf, ifanc. Gwybod sut i ddefnyddio i gorff. Na, y ddau, ti'n weld, mae wedi dod o lefel uwch mewn ffordd. Ond mae'n gret i ryw fath o chance iddyn ni fel chwaraewyr i chwarae'n erbyn chwaraewyr gwared yn ei gallu. So gobeithio dwi'n siŵr bydd yn gofyn fwy o cwestiynau pryd Declan Mas pryd oedd dod nôl o'r anaf. Wel, Ponty, dwy'n y bel eto. A
Yn bant nhw. Williams. Allan mae'n mynd. Eiliadau sy'n weddill fan hyn. Wel, munudau, dylen ni weid. Ond mae dal yn wir, mae eiliadau sy'n weddill, just lot o eiliadau. So eich wneud y mas. 180 eiliad, dwi'n gallu wneud y mas. Dwi'n mynd yn hun, ond mae'r meddwl dal yn gweithio weithiau. Just pan mae'n dod i mas cyflym. Ond trio meddwl yn gynharach, cos oedd Pontypridd, ond nhw'n di sgorio. Sgorio yn erbyn y bari tan heno. Ond ni'n trio wneud y mas. Felly, 519 munud oedd i mynd, ond ni'n poeni faint o amser byddai'n mynd cyn y gol gyntaf. Achos sgorio yn ôl 10 munud, oedd yn hawdd hyd yn oed i fi i wneud y mas. Felly, 5-9 oedd hi'n y diwedd. Dath y gol ar ôl 10 munud yn y hanner cyntaf. Mae'n ddwy i ddim nawr. Geith Emlyn gyhoeddi pwy yw ser yn y gêm felly. Oedd hi'n dewis anodd rhaid gweud. Rwy'n dau chwaraewr Luke Cummins ar un ochr, ond dwi dewis mynd efo Jack Caradoghan. Dwi'n gweud nath e helpu Hudson a hefyd Williams o flaen ca. O, maen nhw'n mynd yn un arall yn glir am y gol arbediad da gan not yn y gol i Hwlffordd. Mae fe di dal i dir. Achos oedd Williams yr eilydd bron drwodd. Ond ie, Caradoghan yn ennill ser yn y gêm. Mae wedi bod yn ddol, mae Hunt wedi bod yn brysur. Fel ti'n gweud, Cummings wedi bod yn brysur hefyd. Am felly i berfformiad pwysig yn hun Pontypridd heno. Pwysig iawn, a ffordd yn y chwanol, mae Caradoghan yn chwarae i'r ifanc. Oedd e fod, dwi'n credu, mynd tu allan i Moulton, i Gibraltar, i chwarae i gêm. A nath ni mynd trwyddo, felly mae wedi ymuno o Pontypridd, chwarae'r ifanc, a wedi gwneud siŵr bod Shepherd a Lewis wedi cael gêm yr wythflwr o dda o flaen. 4 yn y cefn efo Pontypridd, ond fe sydd wedi helpu Pontypridd yn mynd y flaen, a fi'n credu mae fe sydd wedi achosi problemau i Hwlffordd a hefyd y 2 gol pwysig. 19 oed, Jack Caradoghan. Gath e gyfnod gyda ambell i Academy o Abertawe i Gasnewydd. Felly yn cael ei gyfle fan hyn wrth i'r capten benio nôl at Radcliffe yn y gol. A Wright wedi bod yn gadarn yn y cefn hefyd i Pontypridd. Maen nhw wedi cael y goliau. Maen nhw wedi stopio Hwlffordd. A maen nhw bron sicrhau'r triphwynt pwysig na. Triphwynt fydd yn gwneud tipyn o waniaeth iddyn nhw. Hawkins yn ceisio dal i fynd, mae'n rhaid chi ganmol nhw. Eiliadau sy'n weddill. Balchder yn cadw nhw i fynd. Shepherd yn cipio'r bil. Nawr mae yna broblem. Os yna gol arall i Pontypridd, sgwni Williams at Hunt. Cwpl o grysau gwen i lawr na. Mae Shepherd i mynd lawr yng nghanol y cae yn dilyn y symudiad na. Mae wedi bod yn noson bron perffaith wedyn ni, ond bod yn poeni os oes na fan hyn i Shepherd. Dwi'n meddwl dead leg i fi. Gen i weld, wel, ie. Geith Emlyn Lewis asesu honna. Fe sy'n chwarae'r gêm, dim fi. Cwestiwn da, dwi'n meddwl dead leg. Dead leg dwi'n credu. Ond dyna'n diwedd y gêm. O, mae wedi benni. Wedi gorffen fan hyn, y chwiban ola yn atseinio. Tony Pennock yn reolwr siomedig dros ben. Unrhyw fomentum oedd Hwlffordd wedi adeiladu dros wythnosau diwetha yn diflannu heno. O, mae Pontypridd yn dathlu. Maen nhw wedi sgorio, a pan maen nhw'n sgorio, maen nhw'n dueddol o ennill. 2 gol i ddim, 2 gol nhw wedi sgorio drwy'r tymor cyn heno. Maen nhw wedi dyblu cyfanswm nhw. A maen nhw wedi cipio triphwynt pwysig iawn. Jack Caradoghan yn cael yr ail. Cael ei enwi'n ser yn y gêm hefyd. Triphwynt mawr i Pontypridd. Pob iddyn nhw ar sgôr terfynol. Fan hyn heno, Pontypridd 2, Hwlffordd dim. Diolch yn fawr i Dylan ac i Emlyn. Felly penwythnos arall yr uwch gyngrair Cymru wedi dod i ben. Dyma jyst i gadarnhau canlyniadau'r penwythnos. Pwynt yn Aberystwyth yn erbyn Ceicona. Met yn ennill, a Bala yn ennill, y Dre Newydd yn ennill, y Seintiau Newydd wrth gwrs yn ennill, a Pontypridd yn ennill hefyd. A dyma'r sefyllfa o ran y tabl felly. Dim lot
yn newid on Pontypridd Tripwynt gwerthfawr iawn I nhw heno yn erbyn Hwlffordd, and I'm delighted to say that I've got Pontypridd manager Andrew Stokes with me. Andrew, the smile says it all. How pleased are you, not just with the result, but your team's performance tonight? Yeah, I thought we were excellent, absolutely excellent from first minute, and we controlled the game, and it was nervy at times second half, but we got there. 2 goals. We scored. Two goals all season. You got 2 goals tonight. We'll talk about the first one from Joe Hunt. What a header, but also those crosses from Luke Cummings tonight. Just how pleasing with the 2 of them. Yeah, we spoke about it pre-match. Obviously, we wanted to change a little bit of the way we do things in the final third, and that was evident, I thought, today. And you know, obviously, we spoke about this in training in terms of winger to winger. And again, great timing, great header. So yeah, I'm really pleased. Luke Cummings thought he got the second. I want to ask you quickly about the disallowed goal. What did you make of the decision? Of course, at the time we were angry because you know we know how goals are hard to come by best at the moment, and I thought it was a clear goal, but I'm just glad it didn't affect the game. Jack Caradogan then got the second. Was there a sense of relief when that second one went in, Andrew? It was for me. But no, exactly. Jack was excellent. I think he was the man of the match as well. I agree. Yeah. I thought he was fantastic tonight, and he got his deserved second goal. And there we can just see it here, Andrew. Yeah. Again, obviously, Jordan's done really well in playing that left-back position, and Joe Hunt again, assist from a wide area, but brilliant timing, great finish. Yeah, delightful. I promise we'll stop banging on about the lack of goals, but the fact that you've had 2 from open play tonight, do you think this could kind of kick-start a bit of momentum that Pontypridd needs? Yeah, I'm hoping so. That's what we've said. Once we score goals, we knew that they'll come, and I've always had trust in this group and the belief, and I'm hoping there's going to be a happy change room there tonight that's going to go on to Barry next now, and let's kick on. Andrew, thank you very much for your time, and huge congrats on the win. Diolch yn fawr, thanks very much, guys. Y fori man sylwn ni'n troi at y brif adran Genero, ni'n mynd lan I Wrexham, achos mae'r pencampwyr Caerdydd yn neud y taith lan i'r gogledd. Mae hwnna'n fyw fori ar S4C am 5 o'r gloch. And I've got Haverfordwest manager Tony Pennick with me now. Tony, ultimately a difficult evening. What are your initial thoughts after that one? I thought second half we were very good. First half we were slow to get started. Pontypridd were better than us. First 25-30 minutes got a goal. I thought we got into the game then, but I thought second half we were well on top, and then sending off kills us. You can't keep playing with 10 men. That's the 3rd time we've done it this season. I thought we did play really well with 10 men, considering they'll keep the ball, but we still had opportunities, and we just didn't take the chances when they came. Yeah, we can see the red card coming up now. What do you think was the biggest blow, Tony? The sending off or Pontypridd's second goal? Well, we're down to 10 men when the second goal goes in. That's silly. He's just given the referee a decision to make there. He just doesn't need to get involved, and I understand why he's getting the second yellow, but it's one of those things. You mentioned consistency before the game, and that's what Haverfordwest really need. You had that great win over Aberystwyth last week. How frustrating is it that you couldn't back that up tonight? Yeah, it's always frustrating. Back-to-back wins make a big difference in this division, and we haven't been able to do that this evening. But I thought our performance overall, especially second half, was really good. And that's what I want. If we perform well, results normally take care of themselves. Unfortunately tonight, the sending off has killed us. Still just the 2 league wins. Tony, what do you think's not clicking at the moment? What do you put it down to? I know it's a big question, but we're only a point behind where we were this time last year. So we need to have the run that we did the second half of phase 1 last season. It's tough. I'm not going to lie. We're missing key players, but so are Pontypridd. They've got 3 key players missing this evening. We played with a lot more freedom when we went down to 10 men, and I don't like to put shackles on the boys. We want them to play. They're good footballers. They're very young, and their age does show at times against more experienced teams. And it's something that we talk to them about, not being naive and learn to play the game a certain way. And it's something some of them are learning. Some of them will take a bit longer to learn that. But in terms of playing football and being brave on the ball, I thought we were very brave. Tony, really appreciate your time. Diolch yn fawr. Thank you. Ac mae yna bêl-drod rhyngwladol wythnos yma. Cymru yn erbyn Gibraltar yn fyw o'r cae ras nos Fercher am 20 munud wedi 7 ar S4C. And now I've got our player of the match, Jack Caradogan. Everyone at Pontypridd is smiling tonight. Just how good does it feel? I said to your manager, not just with the 3 points, but also with your performance tonight. Yeah, it was amazing, We went 1-0 up and the game sort of got tense towards the end, but it was good to get a winning goal and, the 3 points, which has been lacking the past couple of weeks. So we're just buzzing to get the 3 points.
your manager, Andrew Stokes, said he was relieved when the second goal went in, which is your goal. I think we're going to see it now, actually. You can talk us through the goal if you want, Jack. I can't really remember too much. I was so tired. I remember just screaming for it to get cut back, and then a weak foot hit the target, and that's all I can ask for when it went in, luckily enough. But no, buzzing. There's been so much talk this season, obviously, about the lack of goals that Pontypridd have been scoring. The fact that you've got two tonight. Do you think this could, I guess, kickstart a bit of momentum in terms of your attacking? No, 100%. That's what we needed to take the pressure off a little bit, you know. I think going into the games, we were expecting too much of ourselves to score, like it wasn't happening naturally. So with these 2 goals, you know, hopefully this just starts us to keep going forward and start getting goals on the board and wins. Was it bothering you as players that the goals just weren't coming? Yeah, a little bit. It was frustrating because we were getting chances, but we just weren't putting them away. And at the end of the day, we're not going to win games if we don't score any goals. And that was coming towards us attackers, like, how are we going to score more goals? But I think for us, we just talked about just keep going, keep playing the way we're playing, and eventually they're going to come because it clicked today, and hopefully that's going to keep going towards the next games. Exactly, that was my next question. The important thing now is that you keep this going following tonight. Yeah, 100%. Hopefully we can take this momentum into the next game and keep rolling on these wins and get points on the board. Well, Jack, appreciate your time, and you are our player of the match, so huge congratulations. Thank you, diolch. Thank you very much. Felly, dyna ni penwythnos arall o uwch Gymraeg wedi dod i ben. Triphwynt i Pontypridd heno. Diolch i goliau Joe Hunt a seren y gêm Jack Caradogan. Diolch yn fawr am eich cwmni chi heno wrtho fi a'r criw. Nos da.